Kha vha ḓo vhona uri zwo naka hani. Ndi zwa ha Mutoti hezwi. Biashara. Tshifhinga tsho swika zwino tsha uri murumba u ṱambele tshanḓa. Nṋe ane nda khou amba zwino hafha ndo imaho phanḓa havho. Ee, vha tshi kona, vha tshi kona, vha tshi kona. A ri pfani, a ri pfani. Vha no tou fhumula vha tshi kona vho ni songo ri itela phosho, vho tou humbela. Mushumo wa vhevho ri khou takala nga maanḓa. Nṋe ndo imaho hafha phanḓa havho ndi pfe tshifhiwa tshikonelo. Ndi muṅwe wa vhatshimbidza phurogireme hei, zwi amba uri ri ḓo vha ri roṱhe u bva zwino u swika mushumo u tshi khunyeledza. A thi khou u tshimbidza mushumo ndi ndoṱhe, Ndi na mushumisani hafha. Ndi khou livhuwa na u dovha hafhu ra lumelisa vhathu vhoṱhe vho kona u swika hafha. Nṋe ndi ḓo vha ndi khou thusana navho tshikonelo. Nṋe ndi mukololo Lindelani Mphaphuli. Ri na ndavhelelo dza uri ri ḓo shumisana zwavhuḓi nga maanḓa u itela uri si tshinye hoyu mushumo wavhuḓi. Ndi musi nṋe na vhone ri tshi khou thusana. Ri thusana nga hezwi zwi tevhelaho, Ra ri a ri ṱoḓi thavhi-thavhi, kha vha lingedze u ita zwezwo. Ra ri ri khou ṱoḓa order, kha vha lingedze u ita zwezwo. Vha ḓo wana hoyu mushumo u tshi naka lwa vhudele. Ndaa. Sa zwe ra amba, vha khou zwi vhona ro kandiwa, a ri tsha ḓo vhuya ra tshinya na tshifhinga. Ri ḓo mbo ḓi vha ri khou ita uri mushumo washu ri thome nawo. Vhathu vha dzulise zwezwo, vhathu vha ri konḓelele kha zwiṅwe na zwiṅwe, vha dovhe vha ite zwine ra ḓo vha ri khou vha humbela nga misi tshifhinga tshoṱhe. Nga tshenetshino tshifhinga ri ḓo vha ri khou sendela kha u vula mushumo hune ra ḓo humbela vhafunzi vhashu vha ri ranga phanḓa vha ri swikisa tsini na Mudzimu, ndi vhafunzi Vho Ṋesani. Ri ḓo humbela uri hu songo vhuya vha na tshifhinga tshilapfu lapfu Vhafunzi vha vhe vha khou ḓa nga ngeno phanḓa vha tshi khou ḓo u ri ranga phanḓa kha u vula mushumo uyu nga thabelo. Khaṅwe zwezwo vhafunzi vha tshi khou swika nga hafha wa DJ a tou vanya na zwino elana na thabelo. Tshiṅwe tshifhinga dzi DJ vha wana zwi tshi fhambana na zwino zwa khou itiwa. Zwino kha vha tou vanyana zwi tshi elana na thabelo. Zwezwi DJ a tshi khou lidza muzika hafha kha heyi dende a hu thu ḓala vhathu vhaṅwe kha vha dzhene hafha vha dzule kha heyi dende. Ndi a livhuwa vhatshimbidza mushumo. Nṋe nga dzina a si nṋe Vhonisani, ndi mushumisani na nṋe, nṋe ndi pfi Demana nga dzina Alfred. Sa Muvenḓa ndi ḓo ri ndi sa thu ita hoyu mushumo roṱhe kha ri wise magona ri luvhe. Muthombele tshidada muhali ndi ndi ya mini marunga tsinda. Ri a livhuwa. Mushumo wanga ndi wa thabelo, ndo vha ndi tshi ri kha vhathu vhoṱhe a ri bonye dzinani ḽihulu ḽa Murena Jesu. Mudzimu wanga ri khou vha ramba matsheloni haya vhone vho dzulaho hayani makoleni. Ri ri muṋe wanga ri vhona tshilidzi ri tshi vhona havha vhathu magogo haya. Wo vha ramba wa vha bvisa kule hu tshi khou reila muya mukhethwa. Ri khou ḓi ri na zwino ro swika musanda, Mudzimu wanga hu sandiwaho zwivhi. Ro vha ri tshi khou ri ri ramba muya mukhethwa uri kha u shele Murena malofha a ngwana. Zwoṱhe Murena Mudzimu zwi tshimbile lwa vhudele. Ri khou ḓikumedzela henengei nṱha mailwa sungo thavhani ha vhogole na mahosi avho na vhakoma vhoṱhe na vha misanda yoṱhe. Ri vhea Murena dzikhadzi, vhakololo, Mudzimu wanga, ri dovha ra kumedzela lushaka, ri ri Muṋe wa vhoṱhe, Mudzimu nṋe ri a vha tenda, ri a vha fulufhela, a vha athu ri shonisa, vhuhosi vhu bva Mudzimuni, nahone ri a tea u ṋea mahosi zwo vha fanelaho. Ro vha ri tshi ri Mudzimu wanga, ri tama uri musi u tshi khou ḓadzwa mativha, Muṋe wa vhoṱhe, Murena Khosi, vhoṱhe Murena, ra ḓivha zwa uri havha ndi vhahulwane vhashu, kha ri vha luvhe, ri vha loshe. Ngauri riṋe ri pfi vhalanda. Zwenezwo ndi zwone zwine zwa ḓo ri ita uri ri lalame ri kha shango heḽi ḽe Mudzimu vha ri ṋea ḽone. Ro vha ri khou ḓi ri tshilidzi tsha Murena Khotsi, lufuno lwa Mudzimu na u konana ha Muya Mukhethwa. Muṋe wa vhoṱhe Murena, ri songo kundwa nga zwivhi, kha ri kunde zwivhi nga u ita zwivhuya. Ri khou ḓikumedzela muṋe washu uri Mudzimu wanga vha tshi langa, Kha hu vhe na u pfesesana na pfano na u tendelana uri mushumo u ḓo u tshimbile zwavhuḓi. In the name of Jesus. Amen. Ri khou livhuwa musi ro swikiswa kha Muṋe washu. Ri ḓo humbela uri ri ite zwi tevhelaho. Zwezwi vhafunzi vha tshi khou uyo u dzhia madzulo, vha ḓo zwi pfesesa uri hoyu ndi mushumo washu sa vhakololo ende ndi hafha hune ra tea u ḓiṱongisa hone sa vhakololo. Ndi khou humbela uri muṅwe na muṅwe ri ri dzhie tshifhinga hetshi ri tou luvha. Ṋamusi ri ḓo ḓadzisa u luvha. ngauri ndi zwone zwo ri fanelaho. Kha ri luvhe. Thumbi, ndindi, tshidada mwa, tshofu kana tshwadzi, ndindi. Arali vha sa enjoya u luvha, vha ḓo vha vha khou ṱahela badi. Zwino nṋe na na Vho Tshikonelo ro ya ra ita mulanga. Mulanga we ra u ita ndi ho u tevhelaho. Ro pfana uri arali vha tshi khou arali ri tshi khou tendelana uri zwigwada zwo no ḓo mvumvusa vhathu ndi hezwi zwi ri hafha kha program a ri tsha ḓo ṱanganedza na tshithihi tshi no ḓo ḓa. Arali hu na zwine zwa khou ṱoḓa u ṅwalisa hafha zwi tshi ya nga kha pfano ya vha muṱa kha vha ḓe vha ri kwete ri vha dzhenise. Arali vha ḓa nge vha tou tama muṅwe a tshi khou tshina malende vha pfesa uri na vhone vha ḓo ṱoḓa u tshina malende a ri nga ḓo vha dzhenisa. Ndi khou tenda uri arali hu na vhane vha khou pfa uri vho kwamiwa uri vha mvumvuse vha ḓo ḓa vha ṅwalisa hu tshi khou ḓivha na tshifhinga. Heyi phurogireme ya vhoriṋe a i nga ḓo lapfa, ri ḓo lwisa nga nḓila dzoṱhe uri i vhe ṱhukhu nga maanḓa. Ri khou u ḓa kha tshiteṅwa tshi no khou tevhela, ri khou ḓa kha tshiteṅwa tsha u ṱanganedza vhaeni. Tshiteṅwa hetshi tshi khou fariwa nga Vho Khotsimunene Vho Masikhwa Hulisani. Zwezwi Vho Khotsimunene vha tshi khou ḓa u dzhia hetshi tshiteṅwa, ri ḓo humbela uri wa DJ a vhe a khou ri vaa nyana zwiṱuku. Then havha vha, vha malende kana vha zwigombela vha dzule vha ready ngauri ri ḓo sokou tou vha ṱoḓa uri vha vhe vha tshi khou ri mvumvusa. Ri khou livhuwa. Livhuwa vhathu vhoṱhe ndi matsheloni kha vhathu vhoṱhe vho re hafha ṋamusi. Good morning to everybody who managed to show their presence today in the coronation of Masikhwa Madiba Mphaphuli. Ṋamusi sa muṱa ri khou pfa ro takala nga maanḓa ri tshi khou vha ṱanganedza kha vhuṱambo hashu ho u ḓadza mativha ha Masikhwa Madiba Mphaphuli. Zwi ri fha dakalo ḽihulu ri tshi ḓivha uri uri ri swike hafha hu vha hu na zwipiḓa tshiṅwe tsho fhiraho tshine tshi vha tshi sa vhuḓi. Sa muṱa ri ri ro lila ro ṱanzwa dzimbilu nga miṱodzi yashu. Ṋamusi ndi ḓuvha ḽiswa. Ri ri miri yeyo yo dzudzea maṱari a khou mela zwi khou sumbedza uri miri heyi i nga ḓo dovha ya thoma u ita mitshelo. Zwi ngo rali hu na vhueni vhune a vhu bvi fhano Venḓa a vhu koni u pfhesesa luambo lwa vhoriṋe, so ri khou tou humbela uri ri tshi dzhenisa na lungezi holu lwa tshikepe a si uri ri khou tou ṱonga ri vha ri khou tou zama uri ri kone u accommodate na vhaṅwe. Zwo ralo ndi ḓo dovha ndi ri vhathu vhoṱhe vho ṱanganedzwa. Mushumo wa vhoriṋe u ḓo vha mushumo wavhuḓi nga maanḓa musi vhone vha tshi khou dzhenelela vha tshi khou ri thusa u pembela uri khosi yashu kana musanda wa vhoriṋe muswa a kone u vha a tshi khou vha na tshirunzi fhano. Ndi khou takala uri madennde oṱhe o ḓala vhathu vhaṅwe vha khou ḓivha dzi nḓilani zwo ralo Ndi ḓo tama uri ndi recognize kana ndi vhone khosi khulu khulu ya ha Mphaphuli Vho Thovhele Gole vhane ndi vhone vhane vha khou ḓo ri farela mushumo. Ndi khou humbela vhathu uri vha luvhe ngori havha ndi vhone vhane vha ri fha mafhafha vha ri fha mathenga uri ri kone u fhufha kha ri luvhe mbila. Zwo ralo ndi ḓo dovha nda tama u livhuwa vha tshigombela vha tshikona vho kona u swikaho. A thi nga ḓo amba vhathu vhoṱhe vha re hafha ngori hu na vhathu vhane vha ḓo ḓo ḓivhadza vhathu mara futhi ndi ḓo tou vha uri ri dovhe ri vhone vho executive mayor vha ngeno muvhunduni wa riṋe vhane vha vha hone ṋamusi. Ḓo dovha na tamano uri ri vhone uri ri na tshipikara na acting meyara futhi ṋamusi hafhanoni. Ndi ḓo dovha nda tama no u ṱanganedza mahosi oṱhe a ha Mphaphuli ṋamusi kha ho vhuṱambo ho ḓadza mativha a Masikwa Mativha Mphaphuli uri vha vhone uri vhathu vhavho vhaswa vhane vha ḓovha vha khou tevhedzana navho vha tshi ya phanḓa ndi vhafhio. Ndi dovha na tama no uri ri vhone, a thi ḓivhi uri vhueni havho riṋe ho no swika na hune ha khou bva ha Mudzhadzhi Vho TM Mudzhadzhi vhone muṋe na Royal Council yavho vho vho ri vha ḓo swika. Ro davhidzana nga luṱingo ndi tou vha ndi sa ḓivhi uri vho no swika. Vho thovhela vha tshi swika ri ḓo ḓi ita uri vha vha vhone. Ndaa. Ndi ḓo dovha futhi nda isa phanḓa ndi ri kha vhashumisani vhoṱhe vha vhakalaha vha vhoriṋe vho ḓaho hafhanoni uri vha onare event heinoni, ri ri ro vha vhona uri vha khou ḓi ri vhona sa vhana vhavho na musi vhakalaha vha siho, ri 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 a livhuwa kha zwezwo. Ndi dovha nda tama na u ṱanganedza vhakoma vhoṱhe vha ha Mutoti na vhakoma vhoṱhe vha mivhundu ya vhoriṋe hanefha. Ndi ḓo tama nda vha u ṱanganedza vhathu vha dzi siviki, vhangana vha muṱa na vho miyashu. Zwo ralo a thi khou ṱoḓa uri ri lapfise ngori ndi dovhe ndi vha ṱanganedze lwa 10 kana lwa fumi. Ndi ri vhuhosi hovhu hune ra vha khou ḓo ḓadza mativha hone ndi vhuhosi ha vhuṋa ha Masikwa Matiba Mphaphuli. Ri tama uri vha ri thuse ri kone u pembela. Ndi a livhuwa mushumi dza mushumo. Ndaa. Kha ri luvhe. Ndi Vho Masikwa, Vho Khotsimunene Vho Masikwa Hulisani vhe vha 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 khou ṱanganedza vhathu vhoṱhe hafhanoni. Zwa zwino sa izwi ro ṱanganedziwa nda ḓo humbela uri vhathu ri luvhe sa izwi ro ṱanganedziwa, a ri luvhe. Tshifhingani tshiḓaho mifhululu i tou pfalesa, a i khou tou pfala nga maanḓa. Ri khou ḓa kha item ya vhuraru ndi u ḓivhadza vhaeni. Introduction of our guest. Tshetsho tshipiḓa tshi ḓo farwa nga vhathu vhavhili. Ri na Vho Mphaphuli Haifheli ra dovha ra vha na Vho Thakheni Mukonḓeleli. Havho vhathu hetshi tshipiḓa ri ḓo dzula ro tshi vula ngauri vhaeni vhashu vha nga ḓi vha vha sathu fhelela mara zwezwi vha tshi khou ḓi rothela ri ḓo ḓi dovha ra vha humbela uri vha ḓi ḓa vha tshi ri ḓi ri update. Zwa zwino Khamusi nga kuimbo kuṱukuṱuku, havho vhavhili vhe nda vha vhavhala vha vhe vha tshi khou ḓa vha tshi khou ḓa u ri pfukisela tshipiḓa hetsho tsha u ḓivhadza vhaeni. Ḓo humbela kuimbo nyana nga ngei kha dzi DJ. Vhanna vha kale vho vha vha tshi tamba vha tshi imbelela nga mulambo mumedza. Uri ri thavhani khulwane. Ndo vha ndi tshi khou humbela zwa uri ri thusane u thoma ndi sathu thoma ndi sathu tou vula mulomo wanga lwo fhedzisela. A ri luvhe. Ndi khou livhuwa thuso ngafha ngafha vha tshi vhona ro ima ri vhavhili hafha phanḓa. Hoyu a no khou amba lwo thoma Ndi khotsimunene hangei Veni, ndi Aifheli Mphaphuli, ene o rumiwaho u bva Iveni uri a ḓe a imele Iveni. Zwo tou ralo ndi khou nyanga u thoma nda lugisa tshiṅwe tshipiḓa hafha. Khotsimunene we a ḓa a ṱanganedza vhaeni hafha o ri o dzhena kha tshiṅwe tshipiḓa kha mabutsu anga na vhokhotsimunene nga hafha o ḓivhadza instead uri a ṱanganedze fhedzi ri a zwi tenda zwi a itea ngori ri vha ri tshi khou guda roṱhe ndi nḓila ya u guda heyi ndi u fhirisa u tshintsha tshifhinga ndi nyango to gonya thavhani fhedzi a ri ḓo dovha ra luvha ndi sathu ḓivhadza zwa u gonya thavhani a ri luvhe Vha tshimbidza mushumo, hoyu mushumo a wo ngo sokou itea, wo itea nge wa itisiwa. Vho u itisaho ndi vhane vha fanela u ṱhonifhiwa. Ri fhano, ri fhano nga vhogole vhane vha vha vho thovhela gole mphaphuli. A thi nga ḓo ri he vha thukha hone kha vha Kha vha ime nga milenzhe, ndi ḓo vha ndi tshi khou semana. Tshine nda ḓo ita tshone ndi ḓo ri, Vho Gole vha na vhaṱanuni vhanzhi vha heḽi ḽa ha Mphaphuli. Ndo vha ndi ḓo ri kha vhaṱanuni vha Vho Gole vhoṱhe, kha vha ri ḓuḓu vha vhoniwe zwa uri Vho Gole a vha tshimbili vha vhoṱhe. Ndi khou humbela vhaṱanuni vha ime nga milenzhe ngo tou ṱhonifha na u ḓiṱukufhadza. Vhaṱanuni vha Vho Gole ri songo shona a ri ime nga milenzhe. Vhaṱanuni vha vhagole vha na ṱhoni ṋamusi ndi ḓo vha sengisa ri tshi ya phanḓa. Ho takuwa yone khulu ya danga mara iṅwe khulu ya danga a thi i vhoni fhedzi a huna mulandu. Vha no khou bva kha Contralesa Vho Prince Mathebula nda ndi khou humbela uri vha ime vhathu vha vha vhone. Ri vhe na muyeni o itisaho zwo ri hezwi zwi itee. Zwo ḓa nga dzibammbiri dzine ra dzi ḓivha dzine na ḓo dzi vhona. Vhane vha khou bva kha Cocta, Vho Mamiza, ra khou humbela uri vhathu vha vha vhone. Ri ḓe Kha Vhavenḓa, ri na thaipi mbili dza Vhavenḓa afha. Hu na Vhavenḓa vha no bva Iveni, ha vha na Vhavenḓa vha fhano ha Masikhwa. Vha vhoṱhe vha na sapoto khulwane nga maanḓa. A ri ime dzikhadzi, makotsi-munene na Vhavenḓa vha ri ḓuḓu vha vhoniwe. Khezwiḽa, khezwiḽa, zwo naka. Ri dovhe ri ri nga u ṱhonifha futhi ndi tshi ḓo siela khotsi munene hafha mara ndo fhirisa i tshipiḓa tsha uri ri na vhaeni vha no khou tou bva kule vha no khou tou bva Kurumani Northern Cape vho tou ḓela vhuṱambo vhungafha ngafha zwine zwa sumbedza uri zwa ha Gole A si zwa Gole fhedzi. Gole u ḓivhea South Africa yoṱhe, u ḓivhea ḽifhasi ḽoṱhe. Ndi ngazwo ri na vhathu vha no khou bva Kurumani vho tou swikaho fhano ha Masikwa. Nda ndi khou humbela uri vha ime vha vhonale. Ndi khou livhuwa vhatshimbidza mushumo. A thi nga ḓo isa phanḓa nga maanḓa, fhedziha tshine nda khou nyanga u tshi fhirisa ndi hetshi, before ndi tshi ṋea mukomana wanga kana murathu wanga hafha, ngori a ri thu vhudzisa na uri muṅwe o begwa lini. Eh, ndi mafhungo a uri arali vho ṱanganedziwa fhano, arali vho ṱanganedziwa fhano kha hovhu vhuṱambo ha Masikhwa ha Mphaphuli, Vho Gole vho vha vhona nga vhone muṋe, vho tou, vho tou tutuwa vha bva vhivheni vha ḓa fhano. Vhone vho ḓaho u kunguwedza hovhu vhuṱambo, kha vha tshimbile vha tshi ḓivha zwe vha tshimbilela zwone. Zwi anane na hezwi zwe ra ḓela zwone fhedzi. Hu songo vha na zwe vha ḓela zwone, vha ḓo vha vha bulege ine i si vhe yone. Ndi khou ḓo ṋea vhokhotsimunene hafha vha fhirise zwiṅwe zwipiḓa arali hu uri ro siedza zwiṅwe ri ḓo dovha ra vhuya. Eh, ndi khou livhuwa eh, vho mbo ḓi mmbea kha position yanga yo vha khotsimunene nda vha khotsi muhulu. Zwino ndi khou livhuwa hetshi tshipiḓa Tshipiḓa tshanga tsho no vha tsho leluwaho nga maanḓa ngauri muthu o ṱanganedzaho vhaeni hafha o namba a dzhia tsha a dzhia tshiṅwe tshipiḓa kana a ḓivhadza maṅwe maeni vhaṅwe vhaeni vhashu. Zwino nṋe ndo rumiwa hafha nga muṱa wa Masikhwa uri ndi ḓivhadze vhuṅwe ha vhueni ho swikaho hafha. Ri muyeni wa u thoma ane nda ṱoḓa u mu ḓivhadza gole wanga ndi Vho Yehova. Vho ri swikela musi ri tshi thoma hoyu muṱangano. Ri khou pfa uri ri khou tea u vha ṱanganedza uri mushumo washu u tshimbile zwavhuḓi. And then vhuṅwe vhueni vhune ra vha naho hafha, ri na Vhamusanda Vho Sinthumule, a thi nga ḓo ri musanda vha ri dzudzu, ndi ḓo ro vho ri khou vha recognizer. Ri na vho executive mayor vhashu vho Ḓowelani Ṋenguḓa Vhavhembe, and then ra vha na mukhantselara vho Mulovhedzi vhane vha vha acting mayor ya Thulamela. Ra dovha ra vha na tshipikara, nahone musipikara tshatsho no ḓivhadziwa vho Mutheiwana. Ra dovha habe hafha ri na muhulwane mudzhenerala vho Mulaudzi Tutuwi. Ra dovha hafha ri na vho dokotela Ntakheni, nahone na vhone vha hone kha riṋe hafha. Vhaṅwe ri ḓo ḓi dovha ra vha ḓivhadza. Zwa ri tshi thoma hafha ho vha na tshipiḓa tsha uri ri luvhe, zwino ngori ro fhedza kha ri dovhe habe ri thusane, ri dovhe ri fhisele tshipiḓa kha mutshimbidza mushumo, ri luvhisane roṱhe. Kha ri luvhe. Nda muhali nda tshidanda muhali, ndi ri muhali mapfene ano maḓuvha na WhatsApp. Nda muhali ndi ri khou livhuwa musi tshitiṅwa hetshi tsho pfukiswa lwa vhudele. Ri amba nṋe na vho Tshikonelo, arali vha tshi khou ḓa hafha vha pfhi vho ambesa tshifhinga tshinzhi, vha ḓo vha amba 4 minutes fhedzi. Vha vhuya vha vhona vho Tshikonelo vha tshi khou takuwa vha tshi khou sendela tsini na vhone, a vha zwi pfe zwa uri vho no fhira tshifhinga. Ri khou humbela uri vha ite nga u to ralo. Muhumbulo muhulwane u wa uri ri ṱavhanye nyana na program heyi. Then ri khou ḓa kha item number 4. Huna vhana vha domba hafha. Kha vha sokou tou dzula vha ready. Ri ḓo vhona uri ri ḓo vha dzhenisisa hani kha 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 hafha kha program uri vha mvumvuse vhathu. Then nga u tou gidima ri khou u ṱoḓa u ḓivha uri ndi ngani ri hafha. Fhedzi havha vho khotsimunene vho Madiba Nthambeleni vha ḓo ri vhudza uri ndi ngani ro kuvhangana hafha. Ndi vhone vhane vha tou vha na vhuṱanzi vhunzhisa nḓivho ya u ṱangana hou. Musi DJ a tshi khou ri vanyana, vho khotsimunene vho Madiba Nthambeleni vha tshi khou ḓela nga ngeno phanḓa vha dzhia tshiteṅwa tshavho. Tenda vha si hangwe uri vha vhona ndi khou sendela tsini navho, zwi khou amba uri tshifhinga tsho fhela. DJ. Ndi khou humbela hezwinoni mahosi oṱhe a Mphaphuli na dzikhadzi a vha ye hafhaḽa hune ha vha na musanda Vho Mafenya na musanda Vho Muraga. Vha tshimbidza mushumo Vho Gole na mahosi oṱhe o vha fheletshedzaho, vhoramabindu vhoṱhe, muimeleli wa Cogstar, muimeleli wa Contralesa, muimeleli wa Thulamela Municipality, muimeleli wa Vhembe District, vha civic na vhakoma vha fhano ha Mutoti na vhathu vhoṱhe vha re fhano ṋamusi. Ndi ri ndi matsheloni, ndi ri ndi matsheloni. Vho vuwa vhathu? Hai, na nṋe ro vuwa. Zwino sa zwe mutshimbidza mushumo a vha vhudza hafha, nṋe nga madzina ndi pfi Madiba, ndi pfi Madiba Nthambeleni. Ndi ndumi ya muṱahabvu Vho Gilbert Mphiriseni Masikhwa Mpha. Nda dovha nda vha mudzulatshidulo wa khorombusi ya tshifhinganyana ya muṱa. Zwino muṱa wo nkhumbela uri ndi ḓe ndi vha vhudze uri ndi ngani ro vha ramba uri ri vhe navho ṋamusi hafha. Ndi khou tenda uri vhathu vho nthetshelesa uri ndo ri ndi ndumi ya muṱa. A thi ḓivhi uri muṱa u tshi ri ndi ḓe hafha u khou nyaga uri ndi vha vhudze uri no hu sathu fhela khamusi vho 30 minutes kana awara hafha hu tonga vhundumi vhu ḓo vha ho fhela. Vha zwi ḓivhe futhi ndo ḓi amba nda ri nda ndi mudzula tshidulo wa khorombusi ya tshifhinganyana ya muṱa. Ha khamusi thi tsha ḓo tou vha mudzula tshidulo ndi ḓo tou vha khamusi advisor ngori ndi tonga ndi ḓo vha ndi tshi vho tou pfhi vhavenḓa a thi ḓivhi ndi zwone na vho magoloi afha. Nda khonani vhukuma ndi ine arali u mathadani ya vha tsini na iwe. Vhunzhi ha vhathu vhane vha vha hafha ṋamusi ndi vhe vha vha na riṋe nga ḓuvha ḽe ra vha ri khou swiṱa muṱahabvu Vho Gilbert Mpiriseni Masikwa Mphaphuli. Zwino vhathu kha vha ḓivhe hezwi, muthu ha tei u hangwa muthu we a mu thusa kana u mu phalala nga zwifhinga zwi konḓaho. Vho ri phalala nga zwifhinga zwi konḓaho zwe ra vha ri khou lila ri tshi khou vho ḓa mbulungoni ya muṱahabvu. Zwino ri nga si ri ṋamusi ngori khamusi dzo wa nga luṋanga ra ri havhaḽa vhathu vho ri phalalaho nga hetshiḽa tshifhinga a ri vha rambi. Ngazwo ro vha ramba ngori ri nga si vha hangwe vhutshiloni havho vha songo vhuya vha hangwa muthu we a vha thusa musi vha khou konḓeliwa. Hoyo muthu vha songo mu hangwa na ḓuvha na ḽithihi. Vha nga namba vha hangwa muthu ane a vha uri o vha shavha nga tshifhinga tsha musi vha tshi khou konḓeliwa. Ndi a tenda vhathu vha khou ḓivhudzisa uri ndi ngani mativha o xa nga 2018 hone a ḓadziwa nga 23 nga murahu ha miṅwaha miṋa. Vhaṅwe vha tshi ḓi ṱangana na riṋe vha vhudza uri a o Madiba na khezwi vho sia vha mutoti vhu sa dzheni na. Ra vha vhudza uri hei mani ri khou ḓilwa nazwo mani zwi khou vhaṅwe vha ḓa vha ri hai mani nṋe ri na vhoramilayo vhane vha tonga vha tou tabula mani. Ra ri hai mani ri fheni tshifhinga nyana ri khou ḓilwa nazwo. Zwavhuḓi vhuḓi riṋe maṅwalo ro ḓi ṅwala na zwoṱhe na zwoṱhe zwi nyageaho muvhusoni uri mativha a ḓadziwe ro ita ro ita fhedzi nga nyimele hafho vha vhe dziṱhanzi musi ri tshi ḓadza mativha hafha ha Mutoti. Naho hu tshi pfi vhuhosi vhu tou bebelwa, hu na zwinzhi zwe riṋe sa muṱa ra sedza ri tshi khetha murangaphanḓa. Ende ri dovha ra kholwa uri u do, u, u, muthu ro khetha muthu ane a vha uri ndi wa u funa vhathu, ane u ḓo isa phanḓa sa zwe vho muṱahabvu vha vha kha sokori vha tshi khou funa vhathu zwone. Tshivenḓa tshi ri ṅwana wa mbevha ha hangwi mini mukwita. Zwi nga mbavha nga maanḓa arali hu na vhaṅwe vhathu vhane nda vho ri hafha thi khou vha vhona vho ḓa hafha ri tshi khou rwela ṱari, vhane nga luambo lwa muṅwe muimbi uri ndi vhafari vha dzipiki. A thi khou tou vha livhuwa ngori hu na muthu ane kha ri sokou ri u ḓo ṋewa tshipiḓa tsha u livhuwa, ndi khou tou itela uri vha zwi ḓivhe kana muṅwe ane a ḓo vha uri kha ri sokou ri o ruṅwa sa muimeleli hafha u ḓo ḓi ḽi swikisavho uri vhafari vha dzipiki ha vho ḓi ni ambavho hangei ha Mutoti. Ngori thi ri vhathu vha khou vhona luvhanḓe ulu lwo itiwa hafha, ndo ri ndi tshi ḓa hafha nga Ḽavhuvhili nda wana ho vhewa gandakanda hafha, gandakanda ḽa khura ḽa khura ḽa khura ḽa khura ḽa khura. Hetswi gandakanda ndi tshi dovha ndi tshi vhuya nga matsheloni nda wana ho no vhewa abnormal hafha. Heḽia gandakanda ḽi tsha tenda u kande uri ḽi kande hafha ho khuriwaho. Zwino sa havha vhathu vhane nda khou ri ndi vhafari vha dzipiki, ndi vhone vhane arali khamusi ho vha hu si vhone heḽi dzulo ḽine ḽa vha hafha ṋamusi a thi vhoni ḽa ḽi ḓo vha ḽi hone. Vhafari vha dzipiki vhane ndi khou sokou tou ri khamusi hanevha vho ḓaho vhane vha khou imelela zwiimiswa zwo fhambananaho vha swikise milaedza, mara vhaṅwe vha hone ndo vha vhona. Hu na vho Manyanganya, ya ndo vha ro vha tswenya nga maanḓa ri tshi ḓiya ri tshi vhudzisa ri tshi thusiwa ri ri muṱa wa Masikwa a u nga ḓo vha hangwa. Nda dovha nda vha na vho Belemu, vho Belemu nṋe thi tu ṱangana navho ra tou amba face to face, mara ndi muthu we ra ri tshi tou amba nga dziṱhingo. Ri khou ri na vho Belemu mufari wa piki na vhone muṱa wa Masikwa Madiba Mphaphuli a u nga ḓo vha hangwa. Hu na vhaṅwe vho no itwa vho Mudima, vho Mudiba, a thi khou tou vha amba ngori nṋe ndi vha Madiba Masikwa Mphaphuli, vha pfi vho Mudiba, vha shuma Traditional Affairs Cockster Polokwane. Vha pfi Mudiba MP. Arali hu na muthu ane a vha uri u khou imelela Kokstad, vha ri vha Madiba vha ri a ri nga ḓo vha hangwa vhutshiloni havho hoṱhe. Hu na vho Ndivhuwo Thavhana. Vho Ndivhuwo Thavhana ndi vha ofisi ya Premier. Na vhone vho tamba tshipiḓa tshihulu nga maanḓa. A thi khou ri khamusi hu na dzitshotsho dze vha ri bvisa, a ri ngo bvisa na peni, mara vho ita uri hetshi tshipiḓa tshi pfuke zwavhuḓi, vhathu vha ḓiwane vho tindivhala hafha, lune ri tshi fhedza hafha ri ḓo ḓivha ri khou ḽa nga nḓila ine yone ra ḓo vha ri khou ḽa ngayo. Nga haneyo maipfi maṱukuṱuku ndi khou ri ndi khou livhuwa roṱhe kha ri luvhe. Zwezwi ri tshi khou u fhelekedza vho khotsi munene ndo vha ndo no vha tsini ndi tshi vho ri tshila tshifhinga tshanga tshi khou ngalangala vha domba kha vha vhe vha tshi khou dzhena ndi tshi khou fhelekedza vho khotsi munene ri tshi khou ḓa kha item khulwanesa nga maanḓa heyi yo ri ṱanganyaho hafha. Ri ḓo vha ri khou ḓa kha item ya u dzhiiwa ha vhakololo. Vha domba kha vha vhe vha khou uri mvumvusa zwiṱuku. Ndi khou humbela uri vha zwi ite ngo ṱavhanya nyana ri si khakhise hetshi tshiteṅwa tsho no khou ḓa zwino. Ndi khou zwi ita hezwi ndo zwi vhona uri kha program ho vha hu tshi khou ḓa malende. Kha kha ri tende uri zwi khou ḓifha mara ri khou kombetshedzea nga ndavha ya tshifhinga. Mifhululu ndi na ndavhelelo dza uri vha tshi kona vhono vha ready zwino. Havha vhana vha domba ndi tonga ndi ḓo dovha nda vha ṱoḓa. Ndo vha ndi khou ofha u vha imisa ngauri vha vha khou imba nga muthu wa vivo nda sokou tou pfha ungari hu ḓo vha nṋe wa vivo. Tsimu ya ṅwana i ḓo fhela. Hai, tsimu ya ṅwana Vha tshikona tshikona kha tshilile tshikona kha tshilile ya a tshilile zwi tsimu ya ṅwana a vha lidze tshikona vha tshikona vha domba vha domba vha domba a ri vhe ri khou onesa vha tshikona tshikona kha tshilile Tsimu ya ṅwana i ḓo fhela. Hai, tsimu ya ṅwana. Iwe muturi wa vha farela pesana ṅwimba ḽine ri pheruwa ra ṱangana ra tibvi yakanda iwe ya lina mpakuli wa vhathu. Iwe muturi wa tshilala tsakalekondale tsakavatsileri madalo aluvhidiri tshisalane mpakuli wa vhathu ae iwe kuri ya kenyara yakwana pamunoro yasvika chisinani chakusanana yawana kuri dzichinwa mari yekandu yavanashiva Vha ḓo wana uri ho vha hu khou ḓa tshiteṅwa tsha vhubvo ha vhuhosi. Zwino zwi khou pfala hetshi tshiteṅwa tshi songo to a tsho ngo to prepariwa nga nḓila yone. Zwino ngauri ndi tshiṅwe tsha tshiteṅwa tsha ndeme, ndi khou kombetshedzea u tshi pfuka hu itela uri arali havha hu na dziṅwe dzi arrangement dzo no khou itiwa zwi tshi kwama vhubvo ha vhuhosi hangeno kha muṱa, arali zwa konadzea havha hu na muthu ane a to a nga to dodombedza a tshi khou dodombedza zwi tshiya na kha uri muṱa ndi ngani ri khou amba nga masikhwa zwino, ndi ḓo vha fha tshifhinga then vha dzhena vha ri vhudza uri vha ha masikhwa ndi vho nnyi nahone vhuhosi hovhu vhu bva ngafhi. Zwino ri ḓo zwi ita nga heyi nḓila. Ndo vha ndi khou ri ri ḓo dzhia tshigwada tsha domba tsha dzhena, zwino ndi khou kombetshedzea uri ri ṋambe ri pfukise tshipiḓa. Vha domba vha ḓo mpfarela, ndi ḓo dovha nda vha dzhenisa zwe zwino vha songo to fhela mbilu, na nṋe ndi khou funesa u ḽi vhona. Zwino ri khou ḓa kha tshiteṅwa tshihulwane tshine ndi ḓo dovha nda humbudza vhathu, ngori hu na vhathu vho swikaho zwino afha. A huna muthu wa munna na muthihi o ambaraho muṅwadzi. Nga Tshivenḓa muthu a no ambara murunzi ndi vho thovhele vhaṋe vha shango fhedzi, riṋe vhaṅwe a ri na miṅwadzi. Ndi khou tenda uri muṅwe na muṅwe ane a vha hafha u khou mpfesesa. Ri sathu ya phanḓa hu na nḓivhadzo. Goloi ya FNM 742 hupfi yo vala nḓila u yela nga hangei tshigonṱirini, kha vha ṱavhanya vha yo vula nḓila. FNM 742 ri tou vha ri sa ḓivhi zwo ndi GP kana ndi L na, mara vhone vhaṋe ngori vha ya ḓivha a vha yo vula nḓila. Ndi khou tenda uri nga hangeno kha saidi yanga kha musanda wanga vho Murakai zwithu zwoṱhe zwo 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 dzudzana zwino ndi rane program. Okay, ri khou ri tshi khou wana vhathu vha tshi khou dzhia heyi pulpit i tshi khou ya nga ngei vhugalatengani, ri ḓo vha ri tshi khou ḓa kha item ya u takusa. Vha tshikona vha a ḓivha uri hu tshi takuswa hu vha hu khou tea u itiwa mini. Then muhali vho Mphaphuli TN vha ḓo ri farela tshiteṅwa hetshi tsha u takusa. Muhali vho Mphaphuli TN vha ḓo ri farela tshiteṅwa tshino tsha u takusa. Kha vha nthuse ri thome nga u luvha M. Madzina angai eh, ndi vho tshinyiwaho kha tshinyiwe matshimba a ḓadze mikoto mphaphuli vha mbahe. Eh, zwino ndi khou itela uri vha songo ṱuwa vha tshi ri ṋamusi vho thovhele khe vho tou takuswa nga muthu a vhonalaho murunzi ya muṱuku um heḽo dzina vha ḽi pfai vha a zwi pfa uri a si muthu muṱuku na khathihi um tshipiḓa tshe nda ḓela tshone a si tsha u amba mafhungo manzhi fhedzi ndi sathu tshi tshimbidza uri ri tshi tshimbidze zwavhuḓi ri fhethu huthihi roṱhe ndi khou humbela vha ntendele ndi vhe na u amba hezwinoni roṱhe hafhanoni kha tshifhinga hetshinoni tsha musi ri tshi khou takusa vhaṋe vhashu vho thovhele vho gole musi wa mphaphuli ndi khou vha humbela uri roṱhe ri khou yo losha roṱhe ri khou yo luvha hu khou yo pfala u kumela hu khou yo pfala mifhululu hu khou yo pfala dzikhuwa musi ri tshi takusa vhaṋe vhashu vho zwi pfa afha mc vha tshi amba vha tshi dovha uri a huna muthu wa munna fhano kha tshumelo heinoni ine o tendeliwa uri avhe o ambara muṅadzi um zwino ndi khou tenda na u fulufhela uri roṱhe hafha vhavenḓa na vhasi vhavenḓa ri ḓo ita nga u ralo musi thovhele vha tshi ḓo vha vha khou zwa thavhi thavhi ya u sokou tshimbila tshimbila ri khou humbela ime musi thovhele vha tshi khou zwa roṱhe ri vha ro fhumula ro tou tshete na vhana ra meka sure uri vho fhumudziwa hoyunoni ndi mushumo wa vho thovhele vhone vhaṋe vha ḓo vhone vhaṋe vhazwo vha khou ḓo u tshimbidza nga haneyo maipfi maṱukuṱuku ndi khou ri vhathu kha vha nthuse musi ndi tshi khou gonya thavhani ha muṋe washu thovhele vho gole mphaphuli kha ri luvhe nda mbolo khakhamela iwe wa mphaphuli maila u sungwa ndao ya nduwe khakhamela Mphaphuli ndi vhafhio ndi vha tshilima mundendoni vha no dzhia vhubva vha kumedza mundando hu tshi iwa kha ḽiiteni vha sumbedza mundando ndi wa kudane nga lukaimane ḽisina na maṱangoni ndi mulafheulu wa maitaiaimahulu vha ri ndi mukhwa mbofu ndi mukhwa vhulungu mutete uya lutete ngane zere a iwe tshikwendakwendane tsha mambo na velela mbeu mudzimba ḓadzane ḽa dimbanyika ene o tshoṱaho nga thangana vhutulu ngeno maife vha tshi ri yo lwa vhukalanga iwe muḓulu wa tshilala tshamela khonṱane tsha ṋawa dzinali madavha luvhiḓi lu tshi zwala mbeu mphaphuli wa vhathu ahe iwe khulu ya danga randakwana u bva vhularwa ya swika tshisimani tsha musanana ya wana khulu dzi tshi nwa maḓi ye kandu ya longa shimba khulu dza ṱuwa na ḓora dza tsanga gadabila muṱamba pfundo ḽo ṱamba munzhedzi anaka a sala a tshi nga luṱanga lu maḓini e phaphu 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 vha ra ḽitsoga ḽa maṱo ene a tshoṱaho nga tsangana lutulungana maife vha tshi ri yo lwa vhukalanga ene wa nyatinyatinyani tshinoni tsha tinya vhulimba nzhelala madukuli vha sala vho bata mabesu iwe muḓulu wa tshilala tshamalakhoṱane tsha nga wa dzinali madavha luvhiḓi lu tshi zwala mbeu vhe ndi vha rangwedzi muswa muḓana zwawo yene ndala ya zwisiku zwa nyamafeta mavhere ndi vhalise munyala nḓala a siaho zwiṱaṱari zwo binalala maḓuluni ngeno hu tshi tou feṅwa ahe muyendeulu ahe mphaphuli wa vhathu ahe mbilwi mukhondweni ife vha ri ndi gunyukunyu buka ḽi si na mutshila ngeno mutshila wo fhela woṱhe nga u ṱhukhulela vhaṅwe mphaphuli wa vhathu ahe mphaphuli wa vhathu ahe vha ri ndi ene musiwa masala u tshi zwi vhona zwa ha gole mphaphuli iwe ṅwana wa mpandeli mupandela tsilu ka hume tsilu ḽi na mavuso mavhi mphaphuli avha vhathu ahe vhusaswa u tevhele vhusaswa tevhele vhusaswa tevhele. kale vhusa zwau wo ḓigeḓa iwe muḓulu wa makwarela pesa ḽa ṅwenda ḽine ḽeu kheri wa ra ṱangana ra tsipi ya kanda iṅwe ya vhinawe mphaphuli wa vhathu ahe mbilwi mukhondweni ifeni kha ri luvhe ri takuse khulungani kha ri luvhe. Ndi khou thoma nga u resha mutshimbidza mushumo buka ḽa mamvele kha ndi reshe mahosi oṱhe a ḽa ha Mphaphuli buka ḽa mavhala mavhala khathihi na vhaledzani na riṋe. You the great great of all Mphaphuli clan. Ndi sa hangwi muhali Vho Makhado Sinthumule vhugevhegevhe thumbuni ya kholomo gunyukhunyu buka ḽi sina mutshila khathihi na vhashumisani navho. Muendulu mifululu. Ndi reshe mukhomishinari wa zwa vhuhosi Vho Mamidza kha khamera. Ndi reshe vho chairperson vha Contralesa Vho Mathebula mbilalu. Ndi sa hangwi vho General Mulaudzi. Ndau ndi anduni ri khou salute. Our visitors from Kuruman, Northern Cape. Kha khamera. Na ndi nṋe nnyi na? Gunyukhunyu buka ḽi sina mutshila. Mbatata tshiendangolo nene ndi khou mu resha. Tsha u fuka na tsha wa mipfululu. Kheyo nanga i khou lila ndi avho tshiendongolo mbatata gukulume ḽa Venḓa. Muṱa wanga wa Madiba Masikhwa Mphaphuli nahone ndi khou resha. Damba tshekwa ḽi na segela. Vho makhadzi na makhotsi munene na vhone ndi khou vha resha. Mbilalu. Ndi sa hangwi Shandu Nesengani khathihi na Tondani Ragimana na vhone ndi khou vha resha. Tshizwa tsha tsikidzi. Nda si hangwe mitshino yoṱhe u bva kha zwikona, malende, zwigombela, zwoṱhe zwine zwa kha ḓo ri mvumvusa afha. Thethemedza luvalo. Ndi sa hangwi na zwi structure zwoṱhe zwa fhano ha Mutoti. Muthombe. Na zwone ndi khou zwi resha. Mifululu. Ndi sa hangwi na vhadzulapo vha ḽa ha Mutoti. Iwe wa tshilima mundondoni une wa dzhia mubva wa mukumedzela mundondo. Khathihi na vha Masakha na ḽa ha Mutoti na vhone ndi khou vha resha. Iwe wa tshilala tsha malokotana tsha ṋowa dzi no lima davha luvhili lu tshi zwala mbeu vuluvulu ḽi foromani. Na vhueni hoṱhe ho ḓa u kunguwedza heḽi ḓuvha ḽa ṋamusi na vhone ndi khou vha resha. Gwede ḽo ambara gebisi nga nṱhani ha ndelelo thovhela wanga. Ṋamusi masingo a ha Mphaphuli o bva nga vhunzhi. O tevhela mukwita we vhone Lunguḓa, Muendeulu, Tshilala, kha khamera, Ratsibi, tsha u fuka na tsha u adza, Raṅwedzi, Mbilalu, Makwarela, kha khamera, Phaswana, Damba tshekwa ḽi na segela, Raluswielo, Mukhwambubvu mukhwavhulungu, khathihi na Vho Mpandeli, o no lunzhedzwa nga na nzhele, vha u sia, a si na nzhele ya tshifaladza. Mifululu. A vhudzisaho uri na vho ḓaho ndi vho nnyi. Vhugevhegevhe thumbuni ya kholomo. Phindulo i ri ho ḓa vha ngei Mukambani ha Nyatshikambisa. Muthombe. Vha no kambisa na thunzi dzi tshi fhira. Muendeulu wa mbudzi na kholomo. Vhone zwikwendakwendani zwa mambo na vele ḽa mbeu. Ndau ndi ya nduni. Mifululu. Maḓadzwane a dimbanyika mudzimba munyalathotha. Tsha u fuka na tsha u adza. Vhone vhaḓuhulu vha Ṱhohoyanḓou mukhokha zwiṱhopho dzaṱa. Kha khamera. Ene o tshoṱaho o fara tsanga na vhuṱulu. Thethemedza luvalo. Ngeno Maive a tshi rolwa vhukalanga. Mbilalu. Ndi vhone vhaḓuhuluḓuhulwana vha Nelunguḓa. Kha khamela. Tshiboho tsha mashango. Tsha u fuka na tsha u adza. Mifululu! Ane vhatsinda vha tshi vha renda vha ri. Iwe u somola u delele nga tshibigiri. Ke mphaphuli ya vhathu. Ndau ndi ya nduna, tshisuthu khetsho tsha giredi ya u thoma. Ke vha ra letsogo la muthu. Muthombe. E phaphu. Kha khamela. Phaphu. Vho Makhadzi vha amba nga u ralo. Mahaḓa a Mandevhele a sala e zwibiniphini. Thovhela nga a lalame. Mifululu! Dzaṱa ḽa vuwa ḽi zevezeve na sunyesunye. Muthombe. Vha a zwi funana vha a nyankwita vha nḓevhe dza mapanga. Na iwe tshitanda u zwi pfe. Aha Madiba Masikhwa Mphaphuli Mativha a a ela ṋamusi. Muthombe. Ndi ḓo humbela vho Makhadzi vho tiwaho uri vha nnyitele hezwi zwipiḓa zwine nda ḓo vha ndi tshi khou vha fha zwone ndi hafha. Muthombe. Kha khambe. Ndi khou ṱoḓa uri vha nkhurumulele ane a ḓo vha ndumi we a vha Fuka na tsha u adza. we a vha tshi ḓivhea nga ḽa Fhulufhedzani Masikwa. Vha songo ita vhukhakhi hafha. Vho khakha na nga nguvho dzo no fana, thi ḓivhi uri vha ḓo zwi vhonisa hani. Ndi Fhulufhedzani Masikwa Madiba Mphaphuli. Nṋe ndi khou hoyu Fhulufhedzani nṋe ndi khou mu ṋea ḽa vhuhosi u ḓo pfi Faranani. Kha mbo ḓi dzhia mathukhu awe kheo. Vha vho Makhadzi afha vha ḓo tevhela nga Khadzi we a vha a tshi ḓivhea nga Lindelani Masikhwa ane ḽa vhuhosi ndi khou mufha ḽa Konanani ḽine ḽa vho ndi dzina ḽanga ḽa vhuhosi. Wena nda khou Lindelani Masikwa Madiba Mphaphuli ndi ene Khadzi. Ee, u pfi Konanani u bva ṋamusi. Zwino ri khou tevhela nga ene muṋe wa zwithu, muṋe wa shango heḽi ane nda khou ḓo mu sia na shango, ane o vha a tshi ḓivhea nga ḽa Thihangwi Masikhwa. Wena nda khou mutibula afha ndi Thihangwi Madiba Mphaphuli ndi ene mufarathonga. Zwino heḽi ḽa Thihangwi ri khou ḓo ḽi hangwa ra dzhia ḽa Vho Ntikedzeni. Zwino ndi ḓo ri muhali vho ndi anga ndoṱhe hafhanoni vha ḓe vha nthuse nga tshiṅwe tshipiḓa. Themedza luvalo. Iwe muṋe wa shango ḽoṱhe heḽi ḽa Mphaphuli, u khou a ḓadza mativha a no u vhangisa u mu ḓise kha nṋe, ri ḓo mu sotha out riṋe vhalanda vhawe. Muthombe. Tshikona tshilile, tshikona tshilile. Maṋanga kha ri funge henefho. Maṋanga kha ri funge henefho. Zonaka mifululu. Vhakoma vhoṱhe kha vha ḓe nga ngeno phanḓa. Vhakoma vhoṱhe vha fanela mutoti kha a vha ri kande ngo ṱavhanya. Ono lenga u ḓo vhona na kholomo ndi a vhona. Tshikona a tshi lila. A tshi lila. Tshikona a tshi lila. Kha ri funge maṋanga. Vhakoma vhoṱhe a vha ṱavhanye vha ḓe nga ngeno phanḓa. Vhakoma vha ḓe nga ngeno phanḓa vhoṱhe. Ngo ṱavhanya. A si u ṱavhanya hezwo zwine vha khou ita. Mifululu. Vhewe vha tshikona a u tshilile u swikela. Vho thovhela vha khou ḓa tshikona tshi tshi lila. Maṋanga kha ri funge. Ndi tshone tshipiḓa tsha vheiwe itshi. Ni hanefho fhasi. Ni hanefho, ni hanefho, ni hanefho. Mercedes Benz khouḽa wo pakaho muswa nga hafhaḽa hu sina plate number hu pfi a u bve hanefhaḽa. Na nṋe ndi khou tama Mercedes Benz wa hone mutshena khouḽa. Vhakoma kha vha kumele ndi musanda wavho. Mifululu. Masha no dzula hanefho ni ḓe ni dzule na ngeno phanḓa. Ee, no dzula hanefho. Masha thovhela vhazwe. Hafha ndo fara certificate tsha u fuka na tsha u adza ya zwa vhuhosi Iwe u sina certificate u songo tamela. ine nda khou ṱoḓa i ṋea muhali yo ḓa na vho Mamidza. Na iwe khonani yanga u songo tamela certificate tsha vhathu. I bva kha vho Tshupu Mathavatha muphirimia. Ndau ndi ya nduni. Uri arali ho vha hu na ane a kha ḓi vhanga ya vhuya ya bva heinoni. A u ḓo tou ṅwala yau i no bva tshikoloni. Zwi vha zwo fhela. Muthombe. Zwi amba uri vhuhosi ndi havho vho Thihangwi. Kha khame. Kha vha ḓe vha i ṱanganedze heyi bammbiri, vha tshi tou fhedza u i ṱanganedza vha ḓo tshimbila na ya madende uyo uya mufulani hangei vha vhuya vha tshi khou weiva vha khou vha sumbedza uri ṋamusi nṋe ndo vhu tumba. Na vhaḽa vho no vha vhangisa. Na vhaḽa vho no vha vhangisa vha ḓo tshi vhona certificate. Vha ḓo fhira vha tshi hevhedza shandu na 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 tondi hafhaḽani uri ṋamusi nṋe ndi pfhi vha musanda. Tsha u fuka na tsha u adza. Vha ḓo tsa vha ḓo fhelekedzwa nga Vhakoma vhakoma kha vha vhuye vha ḓo vha vha khou tshimbila vha musanda a vha endi vha vhoṱhe. Vhone vha tshi khou weiva vha khou vha sumbedza uri ṋamusi ndo vhu tumba. Vhakoma vha ṱavhanya. Vhakoma vhone ndi khou vha vhona vhone. Ndi khou vha vhona vhone vha khou tonga vha khou ṱoḓa u vhanga ndi khou zwi vhona. Tshivhona kha tshi vhe tshi khou lila ndo dzula hanefho havha vha tshi khou Muthombe. Khetshila certificate. Iwe u sina certificate u songo vhuya wa ṱoḓa hafho. Nṋe ndi ṱoḓa vha na certificate fhedzi. Netsho certificate. Iwe wo zwikoli zwi badzhini a huna certificate hafho. Murathu wanga wa traffic a no ngo fhiwa certificate. A ni na certificate. Wo fhela wo xa mufuwo houḽa wanga. Wo ḓi ita khosi. Vhathu ni sedzese vhewe ni sina certificate uri tsho to ita hani, ni songo tshi fodzhara, tshi fodzhare hetshi. Ana vho dzhenerala vho takuwa, arali ho takuwa na dzhenerala, ha vha khou ḓo salutha, a hu hezwo. Ana dzhenerala u saluta, ha ndi zwihulwane. A vha khou tou i vhona na sutu ya musanda hafha uri vha ri vha ḓo gabulela nṋe sutu. Mukoma wa hone a vhuya sea kana ndi u vhanga we. Tshi vhona certificate. Ha vhakoma vha humela zwavho murahu zwino. Vha huma ḓa musanda wavho fhedzi. Tenda ri tshi vha vhidza ra vha tenda u zwi pfe. Tshivenḓa tshi to zwi amba zwavhuḓi vhuḓi uri lasha ya thovhele ndi mulanu. Mbilalo. Ndi to zwi ḓivha zwavhuḓi vhuḓi uri hu na iṅwe nnḓu ye ya imedzana navho kha hetshi tshidulo. Mbolo. Vha zwi ḓivhesaho vha ri vhunaka u vhangiwa. Tsha u fuka na tsha u adza. Ṋamusi nṋe ndi khou lidza na wa ningo vhunga i khou ḓadza i songo raha khamelo. Kha khamelo. Kha muhali Vho Masikhwa. Iwe u somolaho delele nga tshibigiri. Ndi ri lushaka lwavho ngolu. Thethemedza luvalo. Lwo komolela muvhuso wavho. Vhe ndi wo no WhatsAppa u sina data thovhela wanga. Nga vha vhe vhamusanda vha funaho vhathu. Mutombela. Hu songo vha ndi ḽa makahani a tshi vhambisa vhathu mukumba nga maano. Iwe wo pfukaho mulambo wa Luvuvhu nga mutshila wa ngweṋa. Nahone vha songo ita zwiḽa zwa uri mapfeṋe hu ḽa mahulwane. Vhe ndi iwe tshiṋoni tinya-tinyani wo tinya vhulimbo nzhelele vha sala vho fara mabesu fhedzi. Maṱuku a tou longa mutshila. Kha khamera. Ndi amba nga tshiṱalula. Muthombe. Vhathu vhavho vha khou ṱoḓa tshumelo ya muḓagasi. Thethemedza luvalo. Maḓi. Kha khamera. Na u khuriwa ha zwiṱaraṱa. Thindi ri a midza thovhela wa bva nga ri balelwa nga shambo muṋe wanga. Vhone vha ḓo tou dovha vha sevhedza nga u vhidza Vho Shandu vha ita zwa maḓikiṱa afho Royal Gardens. Kha khamera ende vha ḓo dzhena mahala sa thovhela wa fhano. Vhamusanda kha vha simese zwa vhudziki fhano ha Mutoti. Tsha u fuka na tsha u adza. Vhadzulapo vha khou ṱoḓa vhamusanda vhane vha ḓo rwisa ṱhoho na fhasi. Mbilalo. Zwi tshi ḓa kha u tambudzwa ha vhanna, vhafumakadzi na vhana. Tsha u fuka na tsha u adza. Ndi khou dzhenisa na vhanna ngori tshifhinga tshinzhi vhanna vha a siiwa to nga vhatambudziwa. Ha ri khou rweswa thovhela wanga ri khou rweswa ri tou fhumula ri. Arali kha muhali Mbilalo. hu tshi swikiwa mativhani. Thovhela ngalala. Ri ri kha hu nwiwe hu tshi sielwa mbilu vhudenga. Thovhela ngalala muṋe wanga. Fhedzi zwine zwa nga ntakadzesa. Thovhela wanga. Ndi musi ndi tshi nga wana muvhigo, muvhigo wa uri. Gunyu khunyu buka ḽi si na mutshila. Ndo litsha. Ndau ndi ya nduni. Na iwe tshitanda u zwi pfe. Zwi ḓo konadzea. Muthombe. Mifululu! Thovhela vha khou zwa vha ri zwi ḓo konadzea na musanda Shandu. Vha mu vhudza uri vhone vho litsha. Muthombe. Uri na ene a litshe. Kha khame. Vhe vha tshi zwi amba. Mbilalo. Thanya a si u bebya kale. Iwe muḓulu wa makwarela pese ḽa ṅwenda. Ndi u tsha gole wa vhona. Tsha u fuka na tsha u adza. Kha vhadzulapo. Thethemedza luvalo. Musi ndi tshi khou yo vhina. Mbilalo. Ndi ri muhali wa vheiwe nkevha. Ndo thovhela ngalala. Ndo vha ambadza tshiala tsha maanḓa. Kha khamera. Vha khou ṱoḓa thikhedzo ya vheiwe yo fhelelaho. Na iwe tshitanda u zwi pfe u no vhanga. Ni songo vha netisa ṋamusi kana matshelo. Ndau ndi ya nduna, tenda u na mulambo tsini, no vha pangisa vha songo mu posa maḓini vha mu ise kha vho thovhela. Vha ri kha vha tikedziwe zwi tshi anana na dzina ḽavho. Kha khamera, musanda vho Vha ri pfi na tikedze. mifhululu. Mifhululu! Na farisana navho. You the great great of Mphaphuli clan. Heḽi shango ḽa ha Mutoti. Ndau ndi ya nduna. Ḽi ḓo vha ḽine ḽa tamiwa na nga Vho Nenguḓa. Tsha u fuka na tsha u adza. Vhone Vho Executive Mayor. Mbilalo khe vha vho dzula vho thukha nga hanefha murahu mu Executive Mayor wa vho riṋe. Ngauri vho vha khou nkhevhedza. Vho vha khou nkhevhedza zwezwino hafha Vho Executive Mayor. Na iwe mbatata u zwi pfe henefho murahu. Vha ri heḽi ḽa ha Mutoti. Kha khamera. Zwi tshi ḓa kha u luga. Mbilalo. Ḽi namba 1 hafha Vhembe. Kha khamera. Zwino ri khou zwi tamisa zwezwo. Tsha u fuka na tsha u adza, thovhela wanga. Na maḓi vha ri a ḓo ḓa vha zwi ḓivha uri ni yo semela damu vheo vha ha Mutoti. Muṋe wanga. Vha ri a ḓo nwesiwa fhano. Kha khamela na riṋe ri ḓo pfulutshela hanefha musanda wanga. Mufululu! Zwino nṋe ndi khou ri vhuhosi ha Masikhwa ṋamusi vho thovhele vho Gole Mphaphuli. Kha khamela muṋe wanga. Vho vhu vhea. Ndau ndi ya nduni. Zwino kha ndi pfiwe hafha. Maḓamu ndi a ṋemeneme. Kha miḓi heyi hafha ha Mutoti. Tshizwa tsha tsikidzi. Ndi khou ri muḓi muṅwe na muṅwe. Ḓamba tshekwa ḽi na segela. U ḓo bvisa 20 rannda ya u luvha hafha musanda. Muri u sa rwiwi nga nḓadza. Mifululu! Dzikhadzi Dzikhadzi na Vhavenḓa vha fhano ha Madiba. Tenda na iwe mmbe u khou zwi pfa, u khou bvisa tshelede. Ndi ndi 30 rannda. Muthombe. Makhotsi munene. Kha khame. Ndi 50 rannda. Tsha u fuka na tsha u adza. Shandu na vhaṅwe ngae vhoramabindu vha re hafha ha Mutoti. Mbilalume. Havha a thi nga ḓo vhuya nda lakelela ndi khou ṱoḓa 500 rannda. Muthombe. Kha Kha khame. kha muhali. Mifululu! Ha vho rwa na zwanḓa vho Shandu, ha vho i rwela zwanḓa. Heyo tshelede ita i tea u vha yo fhelela nga dzi 31 dza May. Muthombeni, ya mmbe ndi ḓo tou i vhila no i vhila. Vho ḓa vha luvha hafha kha musanda. Muthombeni. Nṋe ndi khou ṱoḓa u vhuya nda vha ndo dzula na muhali hangei Royal Gardens ri khou ḓiphina nga zwifeshwafeshwa. Mbilalume. Nga zwezwo ndi khou ri vhuhosi ha Mutoti nṋe ro vhu vhea. Tshizwa tsha tsikidzi. Ndaa. A ri luvhe! A ri dovhe ri luvhe! Tshikona, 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 tshikona. Tshikona. Ee, nṋe ndi khou fa mutshimbidza mushumo zwino. Hu songo tou vha na phosho nga maanḓa uri ḓi sala ri khou pfana. Ri na musanda washu vho ntikedzeni vho zwi vhona vhathu vho tshimbila zwavhuḓi. Khombela uri ri luvhe. A ri luvhe. Mifhululu. Hafha vhukati hashu ri kha ḓi bva u kandiwa. Ri na musanda Vho Makumeke, Vho Muhlasi vha na riṋe hafhanoni vhukati ha riṋe. Ri khou vha amukela. Khou livhuwa ha miamukela. Ri ḓo vha ri khou isa phanḓa zwino na phurogireme yashu. Zwa zwino heyi phurogireme i ḓo vha yo no dzhena kha gere khulwane nga maanḓa. Ri ḓo vha ri tshi vho tou gidima. That's why ro vha vhudza uri ri ḓo dovha ra zwi amba hafha kha tshiteṅwa tsha vhu 9. U bva zwino a ri tsha pfukisa 4 minutes. Ri khou sedza uri vhathu ndi kale ro kuvhangana, vhaṅwe vho ḓa nga vho 7. Zwa zwino vho ri ri khou tea u tou u zwi vhona-vho uri vho ri ṱhonifhe vho tshifhinga. Hezwi ri khou ṱhonifha tshifhinga vha ḓa hafhanoni vha ḓi ri 4 minutes ri ḓo pfa vho ri fara zwavhuḓi nga maanḓa. Kha zwenezwo ri ḓo vha ri khou pfukela phanḓa ri khou isa phanḓa na phurogireme yashu. Phurogireme yashu zwino i kha item number 9. Item number 9 ndi maipfi a ndayo. Hafha ri ḓo pfukiselwa tshipiḓa nga musanda Vho Ndianga Ndoṱhe. Hezwi musanda vha tshi khou ḓa ngeno Vho Ndianga Ndoṱhe, ri ḓo humbela havhaḽani vha re nga hangeini vha sokou tou ita uri hu vhe hu na kuimbonyana, ri sa ḓo tou vha ro tou dzula. Musanda. Ndo livhuwa mutshimbidzi wa mishumo. Kha ri kha vha ri ndi Ndi gonye thavhani vhathu vha thuse ri ṱhonifhe ṱhoho ya lushaka lwa Mphaphuli. Ndaundo kha lu. Ndo livhuwa uri ndi wane kupiḓa hokunoni kwa maipfi a ndayo. Vho thovhela ndi zwithu vho zwine zwa khou tou ḓa nga Tshivenḓa, vho rwela ṱari ngo tou rali hu kale u ḓa thavhani matshelo na nngu a laiwa hangei vhathu vha sa zwipfi, ra mutota na mulomo uri vhathu a vha semiwe. Zwino hu na tshipiḓa tsho ambiwaho hafha, nda sedza sedza vho kuvhanganani nda vha ndi sa vha vhoni ngori ndi muthu mulapfu, to kona u vha vhone vha vha vhe hone uri tshi kone u to amba maipfi ri songo ndi songo amba uri avha vha Madiba ndi vhonnyi kana vha bvafhi. Vho Madiba Mulala muṋe wanga Vho Gole ndi ṅwana wa Vhorangwedzi, ndi murathu kha Vho Makwarela. Ndi zwe ngazwo vha vhona ho vhuya dzhiwa murathu ṅwana murathu wavho ṅwana wa murathu wavho a dzula mbaleni na Vho Makhadzi Vho Mutshinye uri hu vhe u linda Vho Makhadzi Vho Mutshinye. Vho Mutshinye ndi tanzhe ḽa Vho Makwarela, zwino ndi vha havho vha vhukuma havha vha ho muṱa wa Madiba muṋe wanga. Ndo vha ndi sa ḓo amba zwavhuḓi, nda vhonga ndi khou amba maipfi a muthu une ra sa muḓivhe. A u koni u laya muthu u sa muḓivhi ngauri u ḓo vha tshi mu ofha. Zwino a thi ofhi u amba na hoyu thovhe khosi yo vhewaho ṋamusi ngauri ri a muḓivha. Ndi malofha a khamba, ndi malofha a Mphaphuli. A vho ngo tou wana vhuhosi nga vhuluvha. Nga Tshivenḓa tsha hangei Iveni thavhani ri tshi bebiwa ra tshi vhudziwa pfhi khotsi munene a pfuluwe, u pfuluwa ngo fhiwa kusi kana shango uri muḓi u vhe wo tsireledzeaho u kone u vha na samusana. Mara zwa zwino makhotsi muna vho dzula zwitentsini. Hei dzharaṱa ndi khulwane, ni kutele vhuhosi haṋu, ni dzule hanefha ni fhaṱe dzitizi afha hu vhonale sa musali wa masiku. Maipfi anga a si manzhi, vho thovhela vho no amba maipfi. Vha musanda vho swa dzina ḽa Vho Ntikedzeni. Heḽi dzina ḽi khou amba makhotsi munene na dzikhadzi na vharathu na vhakomana uri kha vha tikedze. A nga si kone u ḓitikedza, u tou tikedziwa nga muṱa, nga lushaka. Vha musanda arali khamusi zwi tshi khou dzudzanyiwa fhaḽa ngei murahu ho ḓivha na luambo nyana, ngori zwi nga ḓivha hone kana zwo vha hone, mara kha vha zwi ḓivhe zwauri zwa zwi khou itiswa ngauri a vho ngo begwa vhe vhoṱhe. Muṅwe wa ḓi ri a nṋe na nṋe vho ndi a ḓi tshi tumba ra zwi tshi konadzea, zwi sa konadzee ha nangiwa vhone. Zwino vhone kha vhe vha musanda vho no sanda zwivhi. Hezwi ndi tshi vha sedza ndi vhona vha kha ḓi vha muthu wavhuḓi. Zwino ndi tshi sedza hafha ndi vhona hu na vhathu vho luvhelaho zwavhuḓi afha. A si vhavho, ndi vhafumakadzi vha vhaṅwe vha. Vhone vha renge vho miṅwenda yavhuḓi vha luvhedze wavho. Arali a tshi tenda uri vha vhe fumi, hai zwi na nnyi? Ndi zwine ene muṋe one o tendaho. Mara kha havha, hae a si vhavho. Vha ṱhonifhe vhathu vhavho. Vho vhewa murunzi hafho. Muthu a tshi ṱangana na vhathu hezwi ye vha musanda uri ndaa. Vha zwa zwo ndita ndaa. Uḽa vho a pfumela unga ndaa, vhone vha kona u vhea murunzi wavho ṱhohoni vha kona u fhira. Vha songo soko uri vha tshi ṱangana na vhathu vha vho tonga tshitetshu. Kha vha ṱhonifhe lushaka lwavho na vhone vhathu vha ḓo vha ṱhonifha. Zwihulwane kha u vha vhunga vho bvuliwa vhukololo ndo ḽi hangwa heḽi fhungo vha nga musanda wa muraga nga Tshivenḓa tsha Masiku wa Mphaphuli na Tshivhasa na Mphephu na Rambuḓa vha khou rwela ṱari vho no vha na ndebvu vho no vha muthu muhulwane hezwiḽa vha sa tou rwela ṱari vha tshi ḓi pfhi mukololo no vha na ndebvu muthu a pfhi vha musanda a sa tou rwela ṱari Tshivenḓa tshi ri zwi a ila a nga ḓo ḓi hudza a vha na lunyadzo a tshimbila tshi o hwala mahaḓa a ḓi ita vha musanda a sa tou rwela ṱari zwino ṋamusi vha pfhi vha musanda na nṋe ndi tshi ṱangana ndi ndamuhani na zwino ndo ndi khou losha ndi ndamuhani na zwino ndi ri ndamuhani arali vha khou ṱoḓa u ḓiphina nga u vha nga vhuhosi no vha vha musanda kha vha funese nga maanḓa vhathu zwihulwane vha muṱani wa ha Masikwa a thi vha khou vhona uyu mulambo no pfi Luvuvhu u na tshisima tshe wa bva khatsho a u ngo sokou vha mulambo u no khou sokou elela muyani u sa bvi tshisimani zwino lufuno lu thoma hanefha muṱani ha Masikwa vha kona u bvela nnḓa vha tshi funa vhalanda vhavho vha songo ri vhomakhadzi vha mugede ndo vha wana zwavhuḓi ngori ndo no rwelwa ṱari hai ndi hone vha vha wana zwavhuḓi uri vha ite zwa uri vha funane navho vhenevho hu na muṅwe we nda vhuya nda mu pfa muṋe wanga a khou amba hafha shangoni a khou ambiwa u khou pomoka upfi uri vhomakhadzi avha ndi uri vha khou ndo vha ḓo vha vho no lowa kale ndi sa tou vhewa vho no lowa zwino no no vheiwa u khou zwifha muthu o no pfa mafhungo a si avhuḓi kana ndo porofitiwa thi ḓivhi zwino vha musanda vhone kha vha fune lushaka lwavho muṱa wa havho vha kone u funa na vhalanda vhavho tshe vha vhetshelwa tshone fha shangoni tsho thoma ndi uri vhone vha lise phedza dza musanda phedza dza musanda ndi vhalanda vha vhogole a si vha vha vhalanda vha vha fhano ha masiku vhone vho tou tendelwa fhedzi uri vha mulisa no vha tshi linda mufula tshi tshi linda tshi tshi ḽa u mulisa u a tendeliwa u ḽa mukhaha yo dzwala mara vha tendeli u rengisa uri a dzavho kholomo dzi zwino vhone musanda vha songo rengisa mavu a gole vha bosobe vha ṱhonifhe vha ḓo ḓi ḽa zwine vha ḽa khao u swika vha tshi ṱuwa shangoni ha rwelwa muṅwe ṱari u ḓo ḓi rwelwa ṅwana nṋe ḓuvha ndi si tshena ngori ndi kale ndi hone thi ndo rwelwa ṱari khotsi anga zwino vhone ri khou livhuwa ro vha vhona vha tshi khou vheiwa vha ṱhonifhe nga maanḓa lushaka arali vha nga tou pfa kana ndi founi kana hu khou ambiwa zwiṅwe zwithu pfhi hu na muṱangano thavhani arali vha sathu pholisha zwienda kha vha sokou zwi ambara vhone vha gidimele thavhani ngori vho vhulawa thavhani ha zwi pfhi ndi uri sathu pholisha zwienda vho ḓo zwi pholisha thavhani kana nḓilani zwo luga hezwo zwithu zwi khou sumbedza mini ṱhonifho yo ṱhonifha muhulwane wavho o vha rwelaho ṱari uri ri kutelane sa lushaka lwa Mphaphuli kha tshino tshifhinga tsha dzipolotiki na zwoṱhe hezwi kha tshashu ni songo ri songo i ṱutshela ri songo tenda mafhungo a polotiki vhone vho makhotsi munene ni songo amba zwa uri abe rine ri khou ita zwiswa vhuhosi a si vhuswa 1652 John upfi new o thoma u ḓa fhano o wana vha Mphaphuli vhe na vhuhosi a zwithu zwa mulovha hezwi zwa vhuhosi ha Mphaphuli zwino ri namba zwo riṋe ri khou ita zwiswa ḓo ni vhudza zwa uri he vhuhosi ndi culture kha vhu dzule vhu vhuhosi ende vhu tshimbidziwe nga nḓila ya vhuhosi. Ri ṱhonifheni ngo to ralo sa lushaka, ngori ndo ri itela na maṱula, ri khou ita zwiswa. Ra vha vhona vha vho no tungula vha tshi phasa vho no fara mpambo nga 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 kudampi, uri thi kudampi na kone kuna mukulo u nonga wa ngoṱa. Ndi mini vha hai ri khou tungula na tungula nga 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 kudampi. Ha litshani ni ḓe kerekeni ri ni lovhedze. Culture kha i ṱhonifhiwe, vhuhosi vhu tikwa nga yeneyo culture. A ri nga litshi u luvha, a ri nga litshi u losha. Arali hu na vhomakhadzi na vhakegulu fhano vha ri ri khou vusa mafhungo a tshivhambo uri vhadzana vha imbeliwe, kha vha imbelwe. Vho zwi fa muhali shango ḽavho ḽi khou tenda zwi itiwa nga ya maipfi. Muṋe wanga vho thovhela, ndi nga amba nda vhe nda dzhena muyani hafha nda tshumaela. Ndi khou livhuwa tshifhinga tshe vha pfa uri ndi vhe na maipfi a si gathi. Muṋe thovhela, arali vha na maipfi vha na muhumbulo wa u ṱoḓa u vhuisa zwiṅwe zwithu, hai thovhela wavho hone na riṋe ri hone, kha vha ḓe mukambani wa na tshiambaro ri ḓo vha vhudza. Ndando. O livhuwa tshipiḓa tsho pfuka ketsho. Hu pfi muthu o fariwa key dza fridge kha ḓi vhonadze uri ri kone u nwa maḓi. Masiari ano kha vhuṱambo vhuhulu ngo rali hune riṋe sa muvhuso wavho ri a takala musi vhathu vho bva hu sina o salaho hayani u ḓa kunguwedza na u ḓa u tikedza vho ntikedzeni vhane vho no rwelwa ṱari ri dziṱhanzi. Thi nga ḓo vha na maipfi manzhi, ndi ḓo thoma hafha ngauri kha vhabikwa na ive vhoṱhe vhane vha vha hafha vhane zwo no ambiwa hafha uri ri vhathu vha mikhwa na riṋe sa muvhuso ro ḓa u luvha, ro ḓa u tikedza vho ntikedzeni. Ri khou vha sumbedza ṋamusi uri mahothi ashu o vulea, riṋe ro ruṅwa nga vhone mahosi ashu vho Thovhele vho Gole Mphaphuli uri ri ḓise dzitshumelo dzine vhone sa vha dzulapo vha khou ṱoḓa dzone. Ndi khou takala nga maanḓa hafha vho thovhela uri izwi zwi nga zwo lungwa ngauri uno ṅwedzi ndi ṅwedzi une ra khou pembelela freedom riṋe vhathu roṱhe vha Afrika Tshipembe ri a ḓivha hune ra bva hone zwino a ri hangwi hune ra khou ya hone na riṋe sa masipala a ri hangwi vhuḓifhinduleli he ra ṋewa hone nga vhone vhaṋe vha shango. Kha vha ri ndi sa vhuyi nda fhedza tshifhinga hafha ndi ambe uri vhukati hashu hafha zwo no ḓi buliwa nga mutshimbidza mushumo ro kandwa nga vho MEC vho MEC vhane vho ṋewa vhuḓifhinduleli hafha kha khabinethe ya fhano kha Limpopo province vhuḓifhinduleli ha muhasho wa agriculture vho MEC vho Thabo Mukoni a si muswa fhano ndi muthu vhane ra ṱwa navho tshifhinga tshoṱhe a vho ngo tou thoma nga u vha MEC kha muhasho wa agriculture vho no ḓi vha MEC kha miṅwe mihasho murahu vho shuma zwinzhi kha department of public works vho shuma zwinzhi kha department ya social development na miṅwe mihasho ye vha vha khou rumiwa nga riṋe ndi ḽiṅwe ḽa mazhakanḓila vhane vho shuma nga maanḓa uri ri swike hune ṋamusi ra vho amba nga ha freedom ri a takala u vha navho vho MEC ndi khou vha swikisa kha vhaṋe vha shango khuluṋoni khulwane hangei mbilwi ha Mphaphuli uri ndo no vha swikisa hanengei zwi ḓo ḓivhea uri vha kha ḽino ḽa fhano ha Mutoti hune hu fhasi ha vho ntikedzeni vhane ṋamusi ro ḓo vha tamela mashudu ro ḓo vha tikedza sa muvhuso uri ri ḓo dzula ri navho tshifhinga tshoṱhe kha vha ri ndi vha swikise uri vha ḓo kona u vha na maipfi ane vha ḓo lumelisa vhone vhaṋe thovhele vho Gole Mphaphuli zwi tshi tsa haningei kha mahosi oṱhe ane a vha fhasi ha vho thovhele vho Gole Mphaphuli na vho ntikedzeni vhane ra vha navho ṋamusi ndaunduna khakhamela muhali tsha u fuka na tsho hadza vhone vha vhulungu vhutete vhu no lunzhedzwa nga a re na nzhele vha si na nzhele vha fhaladza ri khou luvha ndi tshi khou vha takusa vho MEC vho Thabo Mukoni ndi tshi khou ri khe vha vhathu vho lindela u pfa zwine vha ḓo amba zwone kha ri vha ṱanganedze vho MEC vhashu khevha Eka mufambisi wa ntirho wa siku ra namuntlha, ndzi pfumelele ndzi endla ku fana na van'wanyana ni ya ku ya hi Xivhenda ni ya ntshaveni na mina ni ba tsolo ehansi ndzi ku eka Ndhavezitha wehe laha ni huma koho ka Mhlava eka hosi Mhlava loko yi losa hi losa hi ndlela leyi hi ku bayethe wena Ndhavezitha wena makhulu Silivele wehe wa ku dlaya nhongana hi xibakele what it means you kill a fly by a fist Program director, you will note that my name is not in the program. I did not come here because I was sent Tawata or any other person. I came here like any citizen of Mutoti. I got a stand here. So I'm coming here to witness the coronation of my chief Umsanda Wontikedze Tsikwa Mphaphuli. So I'm part of this place. It's only that because I'm here, the executive mayor, when he saw me, he decided to throw away his speech and say, when I will speak. I don't know, maybe he did not prepare a proper speech, but I will take over from him because I'm a soldier. Let me take this opportunity to greet everybody who's here. Already I've saluted the Vho Thovhela Gole Mphaphuli. Of course, the only the new Musanda Vho Ntikedzeni Masikwa Mphaphuli and his entourage Vha Musanda, Vakoma and everybody. Let me also take this opportunity to greet the leadership of traditional leadership, Congress of Traditional Leaders, with Dr. Prince Matevula, Ndabezitha, Losa, ni Losa na tihosi hinkwato leti nga koho, ni vaakatiko va la ka Mtoti eka hosi Gole Mphaphuli. Program Director, we are witnessing what Vho Ndiangandote, what they have said. When Jan van Riebeeck arrived in Africa, or in South Africa, our leadership, our traditional leaders, already they were leading in this place. What they did, they tried to destroy our system of governance. You will note that white people have been in Africa, or South Africa in particular, for more than 400 years. What they wanted us to do is to forget where we come from. And we have refused, we have resisted. When you see that drum there, that drum has been with Africans and blacks in particular for many years. When they beat that drum, whether you are sleeping or you are awake or you are in a toilet or wherever, you will hear that I'm an African. That drum has been taken with our brothers to America, to wherever. And when it will beat it, we'll hear that an African is here. And today we are still beating that drum. We are also singing to remind ourselves where we come from as people. Yesterday, or on the 27th, we were celebrating 29 years of freedom. That freedom did not come on a silver plate. That freedom came through blood. We have lost a lot of things. We were made to think that we are not people. We did not even respect ourselves. We are in a process of rebuilding ourselves as a nation. You will know that in South Africa, today we are more than 60 million people. In Vhembe district, we have 1.5 million people. And you can see that we have progress. There are very few people, who are staying in mud houses. There are few people that do not have electricity. It's unfortunate that the ANC doesn't talk about this. When we took over in 1994, only less than 25% of the population had electricity. In Limpopo, as we speak today, 97% of the people have electricity. Those people did not have load shedding. They were load shedded. They did not have electricity. But today, why we have this load shedding, part of the problem is that we went far ahead of ourselves and we want to criticize ourselves. You find a white person speaking, saying, no, there's a problem. Yes, there's a problem because we have given our people electricity. We also acknowledge that we made a mistake. It's only a person who doesn't make who doesn't work, who doesn't make mistake. Anybody who works will obviously make mistake. As we speak today, our children, every day when they go to, they eat feeding scheme. This is our development. We must not lie and say the ANC government's education policy is nonsense. That person who says it's nonsense is nonsense himself. Why in Bilu? Let's talk about it. Why in Bilu? People get 100% and people become doctors and become astronauts. It's about our communities. And we don't want to appreciate this thing. We buy into a nonsensical narration. To speak about what Butobela has said, they said to Musanda, Untikedzeni Masikwa Mphaphuthu. They said to you, your job is not to look at these beautiful women alone. You can look at them, marvel at them, but what you need to do is to make sure that when Premier Mathabatha invite people in the range, at the range, you must be there carrying children of your school children, to represent your area, Mutoti, to say these people have passed. Your people must have water. When the president was here, he told us that he met Butobela Gole. He says, why must this water of London must go to Giyani and people of Mutoti don't have water? That's what you said. And you must say that. Don't shy, because if you shy, your people will not have services. I don't want to repeat what they've told you. To be a chief, you had is unfortunately that you did not understand the first law. They said, o tshwanetse o fete mola, o lotšhe praise le mokgotsi wa gae ka kwa Shandu. Wena wa ba lotšha, ba o fainile. You know why? They were testing you whether wa theletša mošate or ha o theletše. O thomile o phošitše ka gore ha wa ba bontšha certificate. Why? Let me explain. It's a simple logic. The chief or the Butobela were testing you. Kgoši ke kgoši ka batho. You cannot lead before you are led. You can't be a chairperson of a branch before you become a member. You cannot become a chief when you don't know. Like they were telling you, when they say, Thobela, le wena o tshwanetse ba o fa mokati ba o dira bare. Ba nyaka gore wena o dule o le gore Thobela, wa bona mona o apere mongatse, wena o tshwanetse o dule o dumediše batho. Every time when you must take off the head, what does it mean? It means wa titsongahata. Loko titsongahata hi Xichangana va ri xiandla famba, xiandla vuya. Whatever you do to people, that's what you are going to receive. You give them nonsense, they are going to give you nonsense. You give them good things, they are going to give you good things. Like the chief said to everybody, ba o fe something. Ba o fa something because ba nyaka go bona gore no tšhelete ela o tla reka 4x4 o ba tšhela ka metsi na, or o tla reka tractor o ba lemele. So that's how we are. Look, it's very hot. Like I said, I did not prepare a speech. Usually as MECs, when you see us speaking, they give us a speech so that you must not see that we are not that much intelligent. So now you got me. I use my own way of talking. So you will note that I tried my best, my executive mayor. What I want to say is that as a person, I'm happy. I always, as the executive mayor says, even I'm always with Praise and Shandu here. It's my home. When I see the traditional dance being flighted on TV, when they dance ba re keng Shikona. It is our heritage. That's what we have for all those years, for more than million of years. Because today when you see us here, we represent our forefathers. We represent Shilwausiku, Makado, we represent all the Venda chiefs, where we come from. We will be here. Na ke nna mogara, mogara wa Makubela. Wa thapana ka mabutsu, a ka thapa ka metsi, o tšhaba Paulua. Mina phuthu phuthu ya morako, magana o busa, maphela a itsentšhitše, basadi re feta batswetši fela, kutu kutu ka khuru, makhaola tshele, bese nkemele, ke sa nwa bjala. Ke nna, you always say le tšwa Munamutapa. I'm also from Munamutapa. I'm part of you. We come from the same place. So I'm happy, and we want to take this opportunity to wish you the best. Your soul, these are your people. Also, the government has given you a certificate. I was part of that decision because I'm in cabinet. It comes there. So that certificate is yours. You are going to earn a salary. He's going to say it from the member of CoGHSTA. Thank you very much. Ndo leboha mošomediši wa Mosou. Thank you very much. Community hanefho ri ḓo humbela vho Ṋesengani vha ḓa vha ri ranga phanḓa kha itsho tshipiḓa. Soko vhona unga ndi vhone vhane vha khou ḓo ri sumbedza uri 4 minutes i tea u itiswa hani. Vha vhalele ya vho Ṋesengani i ḓo vha hone. Karelo makini kede buya besimane awutsandi yokonya lutiti lubeba thathana mbombela mahulu midzi ya musinga lu hanefhaḽa bakoni bevrr ipa V12 karitende na nṋe ndi funa ndo vha khosi vho thovhela ndi kona u imbeliwa vho thovhela ndi vho goli iwe na nṋe upfhi vhone sengani ndi ya iwe ndi mvuwe vho ndi tshi imbelwa nga vhathu zwi a naka nga maanḓa zwithu. Ndi a tama u lumelisa vho thovhele vhashu vho MEC vho mayara vhashu musanda washu vho Masikwa o takadza nga maanḓa zwithu namusi ro swika hafha hune ra vha hone. Nṋe ndo farana nga maanḓa na muṱahabvu nga maanḓa vha tshi to amba vha ri shandu ndi ṅwana wa fhano. Ndi khou livha nga maanḓa u fhe tshifhinga ndi khou lumelisa na mahosi oṱhe. Ndi khou tenda uri vhathu vhoṱhe vho ṱanganedzea vhahulwane na vhaṱuku musanda vho Makhado ndi khou livha nga maanḓa. Havha ndi tende zwa uri rine vhushaka hashu na vha fhano ha Mutoti vhathu vha u ḓivha. Nṋe ndi bva Ṋesengani tshino muragimana mushumisani vha bva fhano Makwarela ndi muthu wa fhano mara nga nḓila ra ṱanganedziwa ngayo fhano ra dzhiwa sa vhana vha fhano ha Mutoti fhasi ha vhurangaphanḓa havho vho Thovhele na muṱahabvu zwino ndi musanda vho dzhena kha vha ṋamusi ri khou tenda uri zwi ḓo isa phanḓa. Riṋe ri khou rana project khulwane nga maanḓa ine ya vha uri i fhasi ha mahosi nga u shumisana ro thoma iḽa break no pfi Royal Gardens. Ndi a kholwa vhathu na ḓikitela no pfi Royal Heritage Festival vha ḽi ḓivha ḽi bvuma shango ḽoṱhe nahone na ṅwaha ḽi khou vhuya ḽo ndo boka tshoṱhe ngori ri siho for he miṅwaha ri tshi khou ṱhonifha heḽi buka ḽa ḽi khou sokou vhevheḓa shango ḽoṱhe. A ri tenda uri partnership yashu vha i ḓivha uri hu khou itea mini hafhaḽa fhethu. Vhathu kha vha soko donolela vha ḓo zwi vhona zwori ri khou yafhi, a ri khou soko vhivha ḓaka. Vha kha vha ri tendele vha vhone zwori ri khou yafhi, hu na huhulu hune ra khou ya hone. Heḽi shango ḽa Mutoti ḽi khou benefita zwihulu nga maanḓa ngo vha na riṋe hafha kha iḽa bulege. Ndi khou zwi humbula zwino nyana ro ḓalwa na u ṋea zwienda hafha tshikoloni na musanda vha ḓi bva kha TV vha tshi khou ṱaṱaisa. Hai wa vhonaka nga maanḓa musanda washu vho bva kha SABC 2 kha mafhungo a Tshivenḓa vha tshi khou ṋea zwienda vhana ngauri ri khou shumisana sa tshithu tshithihi. Kha vha ntendele ndi ri musanda nṋe yanga nda nga mbono ndi uri kha ri shumisane, kha ri fhaṱe ḽi shango nga maanḓa maanḓa zwisiwana vhathu vhane vha vhori a vha na zwavho. Hu na vhakegulu vhanzhi ṱhamusi vho no dzula hafha vhane vha vhori a vha tshena vhana vha dzula vha vhoṱhe. Kha ri make sure uri ri ṱhogomele zwisiwana, zwisiwana zwi funa u ḓivha uri musanda ndi hone hune ra kona u wana thikho, ri a kona u fhiwa zwiḽa na zwiḽa. Na vho makhadzi ndi khou vha vhona ṋamusi nda nda vho makhadzi. Ro ḓivha na u davhidzana nyana navho nga maanḓa tshifhinga tshinzhi na vhone ri khou livhuwa nga maanḓa. Kha ndi ri ndi songo fhedza tshifhinga ndi tende uri khosi ndi khosi nga vhathu, kha vha fune vhathu vhavho, kha vha ṱhogomele vhathu vhavho, nṋe ri hone ro ḓo vha tika. Heḽi shango ḽa Mutoti ḽi funa u takuwa ḽi khou ḓivhiwa South Africa ḽoṱhe, village yoṱhe i vho tou ḓivhiwa ṋamusi South Africa ḽoṱhe nga nṱhani ha zwine ra khou ita na vhathu vha fhano ha Mutoti. Kha ri funiwe nṋe ri ḓo vha funa murahu, kha ri tike khosi yashu uri development ya fhano i vhonale. Nṋe ndi khou tenda uri ṋamusi ndi ḓuvha ḽihulwane fhano na mudzimu vhone vhane vho ramakole vha phathi yazwo ende zwi nga si ḓo vhuya zwa vuwa zwo rivesea. Ane a dzhena na mudzimu ngomu u rangwa phanḓa nga mudzimu. Ndau ndo Ri ri khou zwi livhuwa badi. Havha munna vho fara tshifhinga mara ndi ya zwiḽiwa zwo ri wai vho tshi fara. Ndi ḓo vha vhudza program i nḓilani. Ya Mphaphuli ndi ri kha ri thome ri swike thavhani vhathu vha nthuse. A ri luvhe kha khame silwa bvele ḽa mbei iwe muhuluhulu ngei vei ngindi. Mutshimbidza mushumo hezwi ro vha ri khou takulela khulunoni yashu nṱha uri ri sumbedze u vha na vhuluvhi ngauri roṱhe hafha ro ḓa u vha dziṱhanzi ṋamusi dza uri ri khou tenda uri vho thovhela vhashu vho ḓadza mativha fhano ha Mutoti. Ndi khou nyaga uri ri luvhe musanda washu ri vhone zwori a sa ḓo luvha ndi nnyi o no khou vhangisa muhali washu hafha vho ntikedzeni. Ri mbo ḓi ṱuwa ro mu vhona hafha ṋamusi uri vhone a vha khou tenda uri vhuhosi ho dzhena na. A ri luvhe muhali washu vho ntikedzeni Madiba Mphaphuli kha khamelo muhali wanga. Tshienda u pfala tshavho fhano ha Mutoti a huna muṅwe ane a khou vha vhangisa. O no vha vhangisa vho Tshondongolo vha hone hafha mukoma muhulwane wa Mutoti ro vha vhea ṋamusi. Mutshimbidza mushumo kha vha ri ndi ri ndi si shavho fhedza tshifhinga hafha zwiambi zwoṱhe zwo no ḓa zwa amba hafha zwo no takulela nṱha vhuyeni hashu hoṱhe hune ha vha hone fhano vhahulwane na vhaṱuku. Honeha ndi tshi khou ṱoḓa uri ndi sumbedzise heḽi ndi ri muhali wanga na riṋe sa vhurangaphanḓa khoro ya vhukhulwane ya ngei ha Mphaphuli riṋe ri khou vha tambela mashudu mavhuya, ri khou vha hulisa ṋamusi ri tshi ri vho no vha muraḓo ṋamusi wa khoro ya Mphaphuli. U rweliwa havho ṱari ṋamusi vha ambadzwa maanḓa zwi amba uri magethe o vulea ngei khoroni yavho ya Mphaphuli. Ndi khou pfa uri u ya nga nṋe mushumo muhulwane wo no itiwa. Vho thovhela vha vhuya vha rwela ṱari onoyo kana vha ambadza maanḓa onoyo ono khou ḓo ambadziwa ṋamusi, zwi amba uri riṋe nga murahu ndi zwone ri khou amba mara mushumo muhulwane wo no itiwa. Honeha ndo vha ndi khou nyaga u amba uri mini na kha muhali wanga. Vho ndi anga ndoṱhe hafha muhali wanga vha vho no ḓi thanga phanḓa kale vho no amba maipfi manzhi nda vha ndi tshi khou ṱoḓa u sumbedzisa, mara wo vha u tshi nga ri kha muhali wanga mafhungo a thoma fhano a sathu gonya ngei kha riṋe. Ndi riṋe vha ofisi ya Mphaphuli vhane vha ḓo shuma navho tshifhinga tshoṱhe, mara ri songo nyadza khoro yavho. A thi ri zwino vhone vho fhiwa maanḓa nga vho thovhela, ndi vho thovhela vhane vha vha na maanḓa uri arali zwi sa tshimbili zwavhuḓi na muṱa wavho ndi vhone vhane vha nga vhona zwori vha zwi itisa hani. Muhali wanga vho ntikedzeni vhone vha na maanḓa. Thiri muphuresidennde a tshi dzhena na ene u dzhena na khabinethe yawe. Na ri khou ṱoḓa u ṱuṱuwedza uri vha mbo ḓi vilinganya zwithu. Zwi amba uri vha ḓisedza vho vhane vha khou vha tikedza kha vhuhosi havho. Vhakoma vhanga ndo vha vhona vho ntikedzeni vho fiwa maanḓa, arali u tshi khou kokodzela duboi, aha, vha na maanḓa uri hai a zwi vhi zwa gonya vho thovhela hezwi. Vha na maanḓa uri iwe a u khou shuma zwavhuḓi, nṋe ndi ḓo ita 1 2 3 4. Mara ndo vha ndi tshi khou nyaga u dovha ndi sumbedzise ḽiṅwali wanga zwa uri vho zwi pfa vhahulwane vho nthangaho phanḓa hafha vho sumbedzisa uri ri songo wana shango ḽa vho thovhela heḽi ḽi tshi khou itiswa zwiṅwevho. Ndi zwone, nṋe ndi a tenda uri Tshivenḓa tshi ri mulinda tshilinda muhuyu tshi linda tshi tshina, u nga si sokou linda muhuyu fhedzi u si kha wule. Mara ha nṋe ri khou tenda zwa uri zwithu kha zwi tshimbidziwe nga nḓila ya vhuḓi. Muhali ḽo zwiwa afha zwa upfhi murunzi u vhonala u tshi nga u tshe muṱuku, ndi khou tendelana nazwo. Ndo vha ndo thukha hafhaḽani ndi tshi khou ḓipfa mazwiwa, nda ri hai ndi ḓo ḽi ndi ḓo vha humbetshelela kha muṋe washu uri hai arali ho vha hu tshi dzheniwa mativhani a zwo ngo to leluwa uri zwezwi ṋamusi vho Ramukumba vha mbo ḓi ri hai hai nṋe ndi vhona ungari ndi nga zwi kona. Nga zwiṱuku nga zwiṱuku, bidzhana bidzhana, mulindi u ḓo vhuya wa ḓala mwali wanga. Ndi tshi khou ṱoḓa u sumbedzisa uri hai wa ḓi dzheniwa mativhani, mara ri songo hangwa uri ri to dzhena mativhani ri to dzula tshoṱhe ri hangwe uri mativhani hu na mini, hu na ngwena. Vha nga tou vha na mashudu mavhuya vha wana ngwena yo bva, mara yo ya muṱavhani i tshi vhuya i ḓo dzhena tivhani ya vho ḓo vha luma mwali wanga. Zwino nṋe ri khou ṱoḓa hezwo, ri khou ṱoḓa uri ḽa fhano ha Mutoti zwithu zwi tshimbile nga nḓila ya vhuḓi. Ri khou vha tamela mashudu mavhuya muhali wanga vho ntikedzeni, ri tshi khou ri musi vha kha lwendo lwavho lulu lwa u vhusa fhano, Mudzimu a vha tonde, Mudzimu a vha shudufhadze, zwavhuḓi na zwivhuya zwi vha tevhele vha tshi khou vhusa vhalanda vhavho vha Mutoti. Zwinzhi miṋango yo vulea, ri ḓo amba musi ri tshi ṱangana. Ndo livhuwa nga maanḓa mutshimbidza mushumo Muthombe. Ri khou livhuwa. Ndi khou dovha Ro vha ri khou pfa maipfi hafho nga musanda Vho Ramukumba. Zwa zwino ri ḓo vha ri khou pfhikela phanḓa kha tshipiḓa tsha vha CoGHSTA. Ndi maipfi nga vha Cooperative Governance, Human Settlement and Traditional Affairs. Hanefho ri ḓo humbela muhulwane washu Vho Mamidza M vha ḓa vha ri zwiṱukuṱuku kha mushumo hoyu wa ṋamusi. Vha tshimbidza mushumo ndi a livhuwa na nṋe u wana vho tshifhinga tshiṱukuṱuku uri ndi ḓi nyetunyetu na nṋe ndi ambe vho na vhathu vhoṱhe vho kuvhanganaho fhano. Ṱhamusi so tsho thoma kha zwithu zwoṱhe ndi sathu ita na tshithu na tshithihi ndi ite zwine zwa itiwa ro kuvhangana ngo rali nga tshifhinga tsha musi ri kha zwa vhuhosi, zwine zwa vha uri ndi khou ri vhathu vhoṱhe vha re fhano ndi khou humbela uri thusane ri gonye thavhani mbili nga u luvha. Kha ri luvhe mbilalo tsha kana tsho adza mbado nga dzi ndevhelaho tshidada tsha shango murena thindi ndi a midza ndi kundwa nga shango murena ndende. Kha ri dovhe ri luvhe habe vha musanda vho ntikedzeni vha fhano ha Masikwa. Milalo wa musanda wanga vho ntikedzeni vha fhano ha Masikwa ndende. Ri khou livhuwa zwi songo tou vha konḓela nga maanḓa. Hezwi zwo luvha zwi itiwa ri kha vhuṱambo ho no nga honohu, a zwi itiwi huṅwe. Zwino ndi ene maitele ashu hezwi ri kha mushumo wo raliho u ḓi dzula ri tshi ri kha ri luvhe, kha ri luvhe ri sumbedze vhuluvha ho fhelelaho kha vhurangaphanḓa hashu ha sialala, traditional leadership. Ndi ḓo thoma nga u isa nduvho dzanga na ndumeliso kha vho Thovhele Golwe Mphaphuli vhe vha zwi ita uri ṋamusi vha tse thavha, thavha yo kunguluwa i fhano ṋamusi, na Royal Council yoṱhe ya ha Mphaphuli ndi khou vha lumelisa masiari ano. Ndi sa hangwi habe u dovha u lumelisa vho MEC vha muhasho wa Agriculture vhane vha vha vhukati hashu, vho vha vho ima zwenezwino, vhathu vho vha pfa, vhathu vho vha vhona, vho pfa na zwine vha amba zwone, na vhone ndi a vha lumelisa. Mahosi oṱhe a Mphaphuli vhane vha vha fhano kha mushumo na vhone ndi a vha lumelisa. Vha muṱa wa vhuhosini ha Mphaphuli na vhone ndi khou vha lumelisa masiari ano. Ndi sa hangwi na u lumelisa vho meara vha kiṱiriki, executive mayor, Ndi a vha lumelisa na vhone masiari ano. Acting mayor wa Thulamela vhe nda pfa uri vha vhukati hashu na vhone ndi a vha lumelisa, na tshipikara tsha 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 masipala pala na vhone ndo vha lumelisa. Ndi dovhe hafhu ndi swikise ndumeliso dzanga khathihi na nduvho kha vhamusanda vhashu Vho Ntikedzeni Masikhwa Mphaphuli vhe vha ri kuvhanganya ṋamusi khathihi na muṱa wa vhuhosi ha fhano ha Mphaphuli. Na vhone ndi a vha lumelisa masiari ano kha heḽi bepha ḽingafha ḽe vha ri itela ḽone sa muṱa wa vhuhosi. Ndi lumelise habe dzikhantselara dzoṱhe dza masipala, ndi lumelise habe Vho Dr Mathebula vha Contralesa, tshihangwi vhafunzi vhoṱhe vha dzikereke, vho ramabindu vhane vha vha fhano vhukati hashu vho thusedzaho ṱhamusi nga ṅwe nḓila uri mushumo wa ṋamusi u tshimbile. Ndi sa hangwi vhafunzi vha dzikereke dzoṱhe, the civic structures dzoṱhe dzine dza vha hone na vhurumelwa vhufhio na vhufhio vhune vhu nga vha vhu hone fhano vhukati hashu. He ṱhamusi nga zwiṅwe zwiitisi ra balelwa u ḓivha zwa uri ri na vhurumelo vhune ha bva gai, na vhone ndi a vha lumelisa ndi ri ndi masiari. O imaho fhano ndi nṋe Mbulaheni Mamidza. Ṱhamusi ndi sa thu tou bvela khagala tshoṱhe kana u isa phanḓa na fhungo ḽanga, ndi thome u swikisa fhungo ḽo raliho. Ri tshi thoma hafhaḽa ri vhukati ha phurogireme ro vhona vho executive mayor hu tshi pfi vha nga si tsha kona u takuwa vha amba ngauri hu na vho MEC. Ndi hone maitele o tea o itiwa aneo. Na nṋe ha zwino ndi khou ri vhathu vha mpfesese, a thi khou amba ndi tshi khou ri ndi nṱha vho MEC. Arali vha vho zwi thetshelesa zwavhuḓi, vho MEC vho ri vha tshi khou amba nga certificate hetshiḽani vha ri muthu ane a bva kha COGHSA u ḓo dovha hafhu amba heḽi fhungo. A thi khou amba ndi nṱha vho MEC kana ndi zwi fanyise na ḽa uri ro vhona vho Thovhele vha tshi rwela ṱari. Nṋe hezwi ndi tshi amba fhasi ha vho Thovhele a thi nṱha ha vho Thovhele, ndi khou ri ḽeḽe ḽi bvele khagala ḽi sa ḓo ṱuwa ḽi songo tsha tshimbilisa zwavhuḓi uri uyu o vha a tshi khou ḓi ita nnyi hune a amba musi vho MEC vho no amba. A zwo ngo tou ralo. Nṋe ndi tshi takuwa fhano ndi tshi amba ndi khou imela nḓila kana maitele a vhuhosi o tshimbidza vhuhosi sa zwe vha pfa vho MEC vha tshi amba uri muthu o no bva COGHSA u ḓo dovha heḽi fhungo a ḽi ṱalutshedza. A thiho nṱha vho MEC, ndi fhasi ha vho MEC, ndi mulanda wa vho Thovhela, ndi mulanda wa vho MEC, kha ḽi fhire ḽo tou ralo. Ndi thome hafhu ngo fhululedza, nṋe ri fhano ro ḓi tou ḓo fhululedza zwinzhi zwo no ambiwa. Ri fhululedza Thovhela kha mushumo wavho wa rwela ṱari sa zwe vho MEC vha amba, hoyu mushumo ndi mushumo wa tshiofisi. Certificate tsho bva tshe musi tshi tshi khou ṅwaliwa tshi tshi khou sainiwa vho MEC vho vha vhe ṱhanzi, vho vha vha tshipiḓa tsha maitele o raloho. Na riṋe ri khou dovha u ḓadzisa uri ndi ngoho riṋe ro no shuma kha COGHSA ri vha ndi riṋe vhatshimbidzi vha hedzo bammbiri. Ri tshi khou ṱanganedziwa fhano ho vha na tshiambe tshe tsha sumbedza zwa uri kha mushumo hoyu woṱhe ri livhuwe habe Vho Muliva, Vho Phuthiana na Vho Ndivhuwo Ṱhavhana ndi vhe vha vha vho tou ima lurandala uri haya mafhungo a swike hune a vha hone kana a ri swikise hafho hune ra vha hone. Ndi mushumo woṱhe une wa itiwa nga administration siani ḽa u tshimbidza vhuhosi. Vhanevho vhathu vhavhili vho ambiwaho hafho, Vho Phuthiana Muliva na Vho Ndivhuwo Ṱhavhana, ṋamusi kha tshiṱiriki tsha Vhembe mishumo yavho vhuvhili hayo yo fariwa nga nṋe huno ndi nṋe khomishinari wa vhuhosi ndo imela tshiṱiriki tsha Vhembe. Arali vha tshi ṱoḓa u amba mafhungo oṱhe a vhuhosi kha vha ḓe ofisini dzashu hafha Ṱhohoyanḓou vha ḓe vha vhudzise uri kha vhuhosi zwi tshimbilisa hani. A huna tsho salaho kana arali vha tshi khou ṱoḓa u nḓivho yo no amba uri ri tshi vhanga vhuhosi ri vhangisa hani, vha ḓa ra vha dzhenisa tshikolo tsha u vhanga. Tenda vha si dzhenise ḽoyara ngori vhuhosi a vhu dzheni nga khothe, a vhu dzheniswi nga ḽoyara, hu tou vha na maitele a hone. Na musi vha tshi vhanga vha songo vhanga u fhirisa mpimo, vha vhange zwine zwa ḓadzisa mvelelo ya Tshivenḓa tsha uri. Vhuhosi vhu naka u vhangwa hu sa vhangwi vhu ṱula mutshinyalo. A thi tu vha na maipfi manzhi, zwinzhi zwo no ambiwa. Vho MEC vho sumbedzisa uri mafhungo a tshimbila hani, vho Thovhele vho sumbedzisa zwa uri vhurangaphanḓa ndi mini, na vha Musanda vho ndi anga ndoṱhe na vhe vha vha vho ima zwino vho no amba maipfi oṱhe e nda vha ndi tshi ḓo a amba. A thi tsha tou vha na zwinzhi zwine nda nga amba zwone, ṱhamusi ḽiṅwe ḽe nda siedza u nga vha mafhungo uri ndi sumbedzisa zwa uri hu na mahosi vhukati hashu vhane a vha tou vha mahosi vho no bva Mphaphuli, vha bva kha dziṅwe dzi traditional council dza tsini na vhane vha bva kha dzi community authority u fana na Ndavhesita Nkamele na n'wina ni mu vhonile, na Msheweta, Ndavhesita Makumeke ni mu vhonile na n'wina Msheweta. Ndi vhuhosi ho tou ralo, ri tshi khou amba vhuhosi ri vha ri tshi khou amba tshithu tshithihi. Ndi tou vha na fhungo ḽithihi ḽine kha ḽi khou ḓa kha vhone sa vhadzulapo kana mara ṱhamusi ndi sathu swika kha heḽi fhungo ndi thoma u ṱanganedza vha musanda vhashu vho ntikedzeni masika wa Mphaphuli fhano vhuhosini uri ro vha ṱanganedza, zwiimiswa zwoṱhe zwa vhuhosi zwo vha ṱanganedza. Ndi tshi khou amba u thoma kha vho Thovhele local house of traditional leaders, provincial house of traditional leaders. Ngei nṱha u sendekamisa thi tsha swika, vho MEC vho sumbedza uri ri tshi khou dzudzanya dziḽa dzibammbiri ndo vha ndi hone, zwi amba uri vho ṱanganedzwa kha zwiimiswa zwoṱhe zwine zwa imela vhuhosi. Zwino kha zwezwo ndi khou ri kha vha shumisane na vhathu vhavho, vho MEC vho laya, vho Thovhele vho laya na vhone vha sumbedzisa zwa uri vhathu ndi mapfura vha ḓoliwa, kha vha shumisane navho. Kha vhathu tshine nda nga to humbela tshone sa vhalanda vha vho ntikedzeni, ni farane ni dovhe ni konane vha Mphaphuli Masikwa. Ndi ri hezwi vho farana vha Mphaphuli na riṋe ri songo ri tshi vha fhanda nga vhukati, hanga vha vhone vha musanda vho ntikedzeni, ri songo ita hezwiḽani zwine nga tshikhuwa ra pfhi ri songo vha corrupt kana vha dzhenisa khakhathini. Vho Thovhele mazwi vhathu vho Thovhela o vha khagala kha uri vha luvhiwe, kha ri yo vha luvha. Ri tshi vha luvha ri ḓo ḓivha ri khou tshimbila nga ḽeḽia gemo ḽe ḽa zwiwa nga vho Thovhele, hu si brown envelope heiḽani yo nona a ri khou amba yone, heiḽa yo no ḓo vha i khou dzhenisa vho khosi yashu khakhathini, ra vha ḓo pfha matshelo hu tshi vho pfhi no kha vha ḽi tshee ḽa mutete nga vhukati ngori heḽi ndo ḽi renga, ndo ḽi renga kha vha musanda. Maipfi o ambiwa u funa tshilinda muhuvhi tshilinda tshitshiḽa tshi na maitele, hu na maitele a hone o uḽa. Zwino riṋe sa vhalanda kha ri shume mushumo washu sa vhulanda, ri thuse musanda washu vho ntikedzeni ngo vha vhalanda vhavhuḓi vha ha Mphaphuli. Ḽa u fheleledza kha vhadzulapo ndi ḽa uri riṋe sa muvhuso ri ḓo dovha ra vhuya ra tshimbidza khoro dza lushaka election kana khetho dza khoro dza lushaka, hezwi zwine zwa pfhi reconstitution of traditional councils. Ri ḓo vhuya, ndi hafha hune ra vha humbela uri na vhone kha vha ḓe vha shele mulenzhe nga huhulu, vha vhe hone uri arali zwi tshi konadzea vha khethiwa na vhone vha vhe muraḓo wa khantsele khulwane ya Mbilwi. Mulayo une ra vha nawo ine wa vha uri is Traditional and Khoisan Leadership Act i a tenda zwa uri vhone vho tou rali vhe mulanda vha kone u vha na tshidulo kha khantsele khulwane ya Mbilwi. Zwino hezwi ri tshi thoma na mafhungo a voters education na u sumbedza uri zwithu zwoṱhe zwi ḓo tou tshimbilisana uri zwi ḓe zwi ri swikise hafho, kha vha vhe hone, kha vha sendele tsini, ri bve kha hetshiḽani kha kha tshizwino zwino. Hetshi tshizwino zwino tsha zwino tshi na maitele nyana o tonga a nyefula nyana zwithu zwo no itwa misanda, kha ri bve khao haya mafhungo, ha ri isi fhethu, ri pfhi vhathu, ri pfhi lushaka nga nṱhani ha vhuhosi vhune ra vha khaho. Zwino arali vho no ri milayo ya ḽino shango ya demokirasi yo vula nyana tshipiḓa tsha uri vhone vha vhe tshipiḓa tsha khantsele hangeini nṱha mbilwini, kha vha tshi shumise ngo tou ralo. Ri ḓo vhuya ra ḓa ra amba zwinzhi kha zwi no kwama zwenezwo. Ngo pfufhadza mutshimbidza mushumo ndi khou guma hanefho. Ndau ndou. Ro livhuwa nḓevhe ya tsini ya ḓipfela, vhathu vho zwi pfa zwe vho vhamamidza vha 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 khou ri ṱalutshedza. Nga zwenezwo sa izwi ri khou lila nga tshifhinga, a ri nga ḓo vhuya ra vha tshinyela na tshifhinga nga maanḓa. Fhedziha ri khou vha humbudza uri phurogireme ya vhoriṋe a i fanisi na yavho, ya vhoriṋe hu na zwe ya tshintsha fhaḽa na fhaḽa. Ndi tshi khou ralo ndi ḓo humbela vha malende a buḓeli uri ngo tou bonya ḽiṱo kha vha ḓe. Vha zwi ḓivha ro vha ro tea ro thoma navho hangei mathomoni thomoni, zwino ri khou vha humbela uri kha vha ḓe. Vha malende a buḓeli vha sathu luga ndi a pfukela phanḓa nda ḓi vha ṋea tshifhinga tsho ḓilugisa, mara nda khou tama vha tshi ḓa zwino. Vho luga ndi khou humbula u vhona tshanḓa. Huu hai A vho ngo vhuya vha zwi lengisa. Vha malende a buḓeli vha tshi to fhedza sa izwi ndo amba uri phurogireme ya vhoriṋe a i to fanesa na yavho. Ri ḓo vha ri khou pfukela kha tshipiḓa tsha muimeleli wa Contralesa, zwi amba uri vha tshi to fhedza ri khou dzhena kha muimeli wa Contralesa, hune hafho ri ḓo rangwa phanḓa nga vho dokotela vho Prince Mathebula. Vha malende ri tshi ri masha vha ri pfesesa, kho vha ṋee tshipiḓa. Ndi khou humbela thiri malende ana zwivia mbudzi. Zwino hu na vhathu vhane vha sa ḓa hafha a ri nga i ra ḽa. Hu na vho Tshikalange, hu na vhavenḓa vho ramilayo vha sa ḓa hafha a ri nga ḓo ya ra ḽa. Kha vha ndi khou vha fha tshifhinga vha tshi khou kha ri zwi ite nga tshifhinga, a ri zwi ite nga tshifhinga. Lovuya matshilanga zwa ḓaka lovuya ndi hayani mukula lovuya no tshina vha tshi bva vhaḽa o vhuya nga tsha swili lovuya ndi hayani hashu lovuya lovuya matshilanga zwa nḓila lovuya ndi hayani lovuya lovuya matshilanga zwa Ndi hayani mukula ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa ḓaka ḽo vhuya. Ndi hayani hashu ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa nḓila ḽo vhuya. Ndi hayani mukula ḽo vhuya ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya. Ndi hayani ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa ḓaka ḽo vhuya. Ndi hayani mukula ḽo vhuya ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa nḓila ḽo vhuya we. Arie rie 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 ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya. Ndi hayani ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa nḓila ḽo vhuya. A ri vhone a ri roṱhe. Ndi hayani hashu ḽo vhuya ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa nḓila a ri roṱhe zwanḓa ḽo vhuya ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya matshilanga zwa nḓila ḽo vhuya we ḽo vhuya nga taswili ḽo vhuya ḽo vhuya matshilanga zwa ḓaka ḽo vhuya. Masha. Ya ḽo vhuya. Masha. Zwino ri khou tshimbila nga heyi nḓila zwino. Hu khou ḓa hetshi tshiteṅwa tsha contraless. Hetshi tshiteṅwa tshi tshi tou fhela tsha contraless ri ḓo wana malende. Ndi swikisiwe mbilwi kha ri luvhe. Vha tshimbidza mushumo vhafunzi vho Thovhela Gole Mphaphuli vho MEC wena holobye ya vhurimi meyara wa Thulamela na executive mayor mahosi oṱhe a ḽa Mphaphuli Ndabezitha Nkavhele na Ndabezitha Makumeke. Ndo ima fhano ndi tshi khou imela Contralesa. A thi tshienda ngole, a thi ngo ḓa ndi ndoṱhe. Ndo ḓa na mufaragwama wa Contralesa na vhaṅwe vhe vha ḓa navho. Vha nga takuwa vha ima hanefho hune vha vha hone ra vha vhona. Kha musanda washu vho ntikedzeni. Ndo ima hafha vhoṱhe vhathu vha khou mbona thiri na vha khokta vho Mamidza mukhomishinari. Ndi khou humbela uri ri ite nga u ralo, ri ite so roṱhe. Hezwo ndi haga ya Contralesa ngauri a ri khou nyaga u sia muṅwe nga nnḓa. A thi ri hafha kha dzipolitiki vha ri all protocol observe. Zwino arali ri songo ita hezwo we a ḓikwama zwi amba na ene ro mu kona u mu acknowledge. Contralesa ndi tshiimiswa tshine tsho imela, ndi tshiimiswa tsha mahosi tsho imelaho u vhulunga zwa sialala na mvelelo na u ita uri hu vhe na vhuthihi kha vhuhosi. Nahone zwino ro ḓa fhano ri khou ḓa u tikedza khosi vho ntikedzeni. Ri dovhe ri luvhe khavho uri vha ḓe vha ri dzhoine ngauri u vha murado wa Contralesa u ya dzhoina ra kona u shuma ri tshi khou shuma zwoṱhe zwine zwa itiwa zwa vhuhosi. Na u kaidza huṅwe u wana zwa uri muthu u khou ri vhuhosi ndi vhuhosi ha khotsi yawe. A huna vhuhosi ha khotsi yanga, ndi vhuhosi ha lushaka, nahone vhuhosi ndi khosi nga vhathu. Ila a u vhudzisi uri zwi ila mini. Nṋe ndi mukalaha ndi tou ralo. Huṅwe u pfa vha tshi ro tshi aluwa hu pfi hu na tshiguru. A thi athu tshi vhona tshiguru na ṋamusi ende a thi nyagi u tshi vhona. Vha tshi khou ri tshiguri ndi tou shavha ndi sa si tsha sedza hu nga vha tshelede hu nga vha mini fhedzi hu vha hu nduvho ya kale na kale. Ende hezwo zwi tshi fhaṱa vhushaka vhukati ha vhathu vha khosi. Zwino ṋamusi muṅwe u tou fhaṱa nnḓu yawe yavhuḓi, a tshi vhuya u dzula hanefhaḽa muḓini wawe, a dovha a huma a humela hune a shuma hone a songo vhuya a swika musanda. Zwino kha ri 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 khou ṱuṱuwedza uri kha ri tikedze Vho Ntikedzeni ri shume nga nḓila yavhuḓi, ngauri arali vha tshi shumela khosi nga nḓila yeneyo, na yone i ḓo vha shumela. Tshivenḓa tshi ri, Khosi ya dzhena luhanakani na vhalanda vha a dzhena. Zwino zwi amba maanḓa nga u pfana. Hune vhathu vha pfana, a hu na tshiṅwe tshine tsha ḓo vha thithisa, vha ḓo kona u ya phanḓa na mvelaphanḓa. Ri khou, nga maipfi haya maṱukuṱuku, ri khou ri riṋe sa Contralesa kha vha ḓe ri ṱangane navho ri shume roṱhe. Kha ri luvhe. Kha tsho tshipiḓa tsho pfuka zwa zwino ri songo vhuya ra dzhena tshifhinga ri khou u vhidza vha malende khe vhaḽa vho no tou vha nga hafho ri khou ri kha vha nambe vha dzhene vha tshi khou dzhena vha vha malende ha mutoti. Vha dzula nga nṋe, vha sedza nga nṋe, vha sedza nga nṋe. Ndi ḓo pfa vha sala vha i takala, ndi ḓo pfa vha sala vha i, ndi ḓo pfa vha sala vha i takala, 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 ndi ḓo pfa vha sala vha i, ndi ḓo pfa vha sala vha i, ndi ḓo pfa vha sala vha i takala. A ri wane luthihi fhedzi ri tshi khou onesa. Masha, masha, masha. Vhathu vha zwithu zwo no ḓifha a zwi a u pfeledzi ngazwo. Tshivhavhala tsha shango. Ndo ḓa hafha phanḓa ndo ḓo imela siviki na zwiṅwe structure zwine ra vha nazwo sa CPF na khoro iḽa ine ya pfhi ndi ya vhakalaha. Nga masiari haya ri khou ri ro takala vhukuma. Heḽi ḓuvha ro vha ro ḽi lindela u bva kale. Vha songo mangala ṱhamusi vha tshi khou tshimbila na zwiṱaraṱa hezwi vha tshi ḓo vhona dziṅwe dza dzinngwa vho Spoti na vho Bibo na dziṅwe dzi tshi ḓo vha dzi khou tshimbila dzi khou sumbedza dakalo ḽa heḽi ḓuvha. Ngauri arali vha nga zwi sedza vha ḓo zwi vhona uri sa shango ro vha ri tshi nga mafhondo. Mafhondo a tshiṱahani ane a vha o lindela uri a wane ndodo. Zwino zwi amba uri nga masiari haya riṋe ṋamusi ri na musanda vhane ro ḓiimisela u vha sapota, ro ḓiimisela u shuma navho. Arali vha nga sedza hu na murero kana ḽiambele ḽine ḽa amba ḽa ri shango ḽa shaya thovhela ndi mulano. Arali vha nga dovha vha nthetshelesa zwavhuḓi vha ḓo wana uri vha hone vho mme muhulu na vho malume afha vhane wa nga vha vhudzisa vha ḓo vha vhudza vha ri ntsa i tamba nga tshitavhula, madzuloni uri vha ambe ri ntsa i tamba nga ntsana. Zwino ndi khou nyanga uri nga masiari haya riṋe ro takala ri khou pembela, ro shuma kha heḽi shango 4 years ri si na murangaphanḓa, mara vha ḓi wana shango ḽo lala ngauri ro vha ro ḓiimisela uri heḽi shango ro vha ro humbeliwa nga vha muṱa uri kha ri shume zwezwi zwe ra vha ri tshi shumisa zwone na muṱahabvu, kha ri ise phanḓa na ngoho ra isa phanḓa ha vha na order, phurogiremu ya tshimbila, dzi project dza tshimbila. Zwino ndi khou tenda uri arali ro vha ri kha 80% kana 70% ngauri vha musanda vho dzhena zwino ri khou ḓo swika kha 100%. Ndi tshi khou nyaga uri ndi tshi yo fhedzisa ndi ambe hezwi zwi tevhelaho, vhakoma vhanga vha ḓo ntswikisela kha musanda zwa uri kha vha ye vha sedze bugu ya Mateo chapter 2 iḽa ya ṋaledzi ye ya ranga phanḓa vha vhuṱali. Ndi tshi khou nyaga uri musanda vhashu muswa vhane ra vha funa ṋaledzi i ḓo vha ranga phanḓa. Ndo livhuwa, kha ri livhuwe. Ngindi. A ri pfani, a ri pfani. Vhathu vha khou ya ngafhi ngauri a vha thu sumbedza hone vha tea u phakha hone. Ndi khou lumelisa vhathu vhoṱhe. Ndi hafha ndo ima ndo imela vhakoma vhoṱhe vha hafha ha Mutoti. Hu tou vha uri tshipitshi tshanga u funa ndi khou tshi bvisa vho ntikedzeni vha hone ḽiṅwe ḓuvha u tshi nga sekhuwa ra vhukoma hau. Tshihuluhulu tshe ra imela tshone riṋe sa vhakoma ri khou tenda uri vho ntikedzeni ri ḓo vha tikedza kha vhuhosi hovhu havho nga tshiṅwe na tshiṅwe. Na ri vhathu vho lapfisa ni guma hanefha ri thusane u dovha ra luvha. Hu na muthu o wisaho. Ndi masiari uri ri thome ri ndi humbela u thusiwa ri ri luvhe. Nṋe tshipiḓa tshanga tshi simple nga maanḓa, tshi ḓo to lemela ngori ndi khou vhona hu na vhathu vhane vha khou tshimbila ndi khou pfha ndi sa khou pfhesesa uri vha khou ya gai ngauri a hu na nḓivhadzo ye ya fhiwa uri vhathu vha takuwe. Sa musi zwo ralo ri ḓo ri riṋe vha ha Masikhwa Madiba Mphaphuli ri ri a vha ri tshileli, a vha ri tshileli vho ḓidina zwingafha vha ḓa fhano ha Mutoti Musanda vha tshi khou ḓo pembela na riṋe musi ri tshi khou ḓadza mativha ri tshi khou vhea musanda vho ntikedzeni Masikhwa Madiba Mphaphuli. Nga hezwo ri khou livhuwa, ri khou livhuwa vhuyeni hoṱhe ho vhaho hone kha hoyu mushumo, vhuyeni u ya nga nga dzi level dzo fhambananaho ri ri khou vha livhuwa. Ndi sathu to yesa kule kule hanevha vhane vha vha hone hu na zwiṱukuṱuku zwe ra dzudzanya uri ri ḓo ri ro fhedza ri ḓo kona u dzula ra ḓi saukanya mushumo ri tshi khou ḓi lumelisana. Murahu hanga hafhanoni hu na gethe, ndi kugethe kuṱuku ko dzhena musanda. Arrangement ndi ya uri vhathu vhoṱhe vho dzulaho denndeni heḽo ḽine ḽa vha na zwidzulo zwitswu vha tshi takuwa vha ḓo ṱutshela hanengei. Zwo vha zwo dzudzanywa ngo ralo sa musi naho vhathu vho no ḓi takuwa. Vhaeni vhoṱhe vho rambiwaho fhano nga musanda, vho rambiwaho fhano nga vho Thovhele vho Gole u bva ngei Thavhani Mbilwi, ri khou vha humbela muṱani musanda vha ḓo shumisa honokuḽa kugethe kuṱuku. Vha muṱa, vha muṱa wa Masikhwa Madiba Mphaphuli family na vhone ri khou ri vha dzhenele muṱani hune vhaeni vha khou ya hone. Ri khou angaredza na vha dzi business, ri khou angaredza vhafunzi, zwiimiswa zwoṱhe na vhathu vhe vha vha kha program vha ḓo ṱutshela thungo yeneiḽa. Hafha murahu hanga hu dovha vha na dzi saving point. Saving point hedzo dzi a swika rathi, 6 ndi saving point dzine riṋe vhaṅwe vhathu roṱhe ri ḓo ya khadzo. Zwine zwa vha dzi saving point dzoṱhe zwi a fana, ho ḓi tou fhambana vho uri iṅwe i nga ḓivha i murunzini, iṅwe i nga ḓivha i vhukovhela, iṅwe i nga ḓivha i vhubvaḓuvha, but zwine zwa khou yo seviwa zwi a fana. Nga zwezwo ndi vhona uri zwo dzudzanyea zwo pfala, ro livhuwa, ro livhuwa vho ḓidina, ro livhuwa vho kona u ri konḓelela u swika zwino ḽo no vhesa masiari. Ee ndi a livhuwa. A. Khou livhuwa tsho vha tshipiḓa tsha dzindivhuwo na dzinḓivhadzo. Zwino ri khou tea uri vale mushumo lwa tshiofisi, vhathu kha vha ri konḓelele vha dzulise zwezwo. Ndi tshi ḓo humbela vhafunzi vho Singo uri kha vha ḓe nga ngeno phanḓa vha ri valele mushumo lwa tshiofisi. Ri khou vha livhuwa zwe vhathu vha ḓifarisa zwone, nga maanḓa vha iḽi dennde na heḽia. Vho konḓelela u swikela mushumo u tshi fhela. Nga koku kufhinga ku sa fhedziho mbilu, ndi khou ṋekedza microphone vhafunzi. Kha ri luvhe. Kha ri rabele. Dzinani ḽa Muṋe washu Musiki washu, vho ri kuvhanganya hafha tsha matsheloni ngauri Murena vho vha vho ri nangela murangaphanḓa washu uri a ri range phanḓa. Ri khou livhuwa mushumo woṱhe we vhone vha dzhenelela kha zwipiḓa zwoṱhe. Ri khou livhuwa Mudzimu wa ḽiṱaḓulu-ṱaḓulu na vhurangaphanḓa ho vhewaho vhune ra ḓo shumisana naho. Ho vhigiwa na zwiḽiwa. Ri khou zwi rabelela dzinani ḽa Yesu wa Nazaretha uri vhone vha dzhenelele zwi yo ri ṋea mivhili yo takalaho. Ro kuvhangana ri tshi bva kule nga zwiendedzi na nga milenzhe. Ro vha ri khou humbela tshilidzi tsha uri musi ri tshi huma ri lindwe magondoni ri swike u fana na musi ro swika fhano. Ri rabelela mulalo wa muṱa wa ha Masikhwa uri kha u sale u tshi vhonala na kha shango ḽa ha Mutoti. Amen.